This call is now being recorded. Okay, so good morning, everybody, and let's start with a quote by APSC Abdul Kalam, which I feel you should use in your essay paper or anywhere else where you get the opportunity. In fact, in ethics also, it is very applicable. So it starts with this statement that when there is beauty in character, there is harmony in the home. When there is harmony in the home, there is order in the nation. When there is order in the nation, there is peace in the world. It is so apt. আমি বহুত ক্ষেত্ৰত এইবুলি আমাৰ দায়িত্বৰ পৰা আঁতৰি আহোঁ এইবুলি যে এই পৃথিৱীখনত ৰং ভেলিউজ আছে, পৃথিৱীত ইমান মানে নেগেটিভিটিজ আছে, মানুহে বদমাচি কৰিছে আৰু আমি একচেপ্ট কিয় কৰিছো আৰু এটলিষ্ট আমাৰ ইণ্ডিভিজুৱেল লেভেলত when somebody is speaking bullshit to us or we have the choice of bullshit, why are we choosing bullshit? We should not choose it, na? It's about our choice. আমি মানি ল'ব নালাগে ন, কোনেওতো ফ'ৰ্চ কৰা নাই, যদিও প্ৰপাগেণ্ডা এইবিলাক চলি আছে এইবিলাক লৈ পেলাই আল্টিমেটলি আমি মানি লওঁ ন, আণ্ডাৰ দ্য চাৰ্কামষ্টেঞ্চ দ্যাট উই লিভ। আমি একচেপ্ট কৰি লওঁ যে গুড লাইফ মানে এইবিলাক, আমি একচেপ্ট কৰি লওঁ যে এডুকেশ্যন ইজ জাষ্ট লাইক এ ট্ৰানজেকশ্যনেল গুড, similar to anything that we gain in market. তো এইটো ইনফেক্ট কাইলৈ যদি আপোনাৰ এছেট কমাৰ্চিয়েলাইজেশ্যন অফ এডুকেশ্যনৰ কুৱেশ্যন আহে ন, এডুকেশ্যনৰ ওপৰত এছে আহিছে, তাততো এটা এছপেক্ট আপোনালোকে লিখিব লাগিব, কমাৰ্চিয়েলাইজেশ্যন অৰ কমোডিফিকেশ্যন অফ এডুকেশ্যন। চ' কমোডিফিকেশ্যন অফ এডুকেশ্যনৰ একদম এক্সট্ৰিম worst case scenario এইটো হ'ব পাৰে, যেতিয়া when education just becomes like any transactional good in the market, it loses its value and it can lead to such decline, or you can say such assumption that if somebody is not providing, then he can be retaliated or he can be questioned. আমি যেনেকে বস্তু এটা প্ৰডাক্ট এটা ভাল নাপালে আমি ঘূৰাবলৈ যাওঁ, কিমান বেয়াকে ট্ৰিট কৰোঁ, কাষ্টমাৰ কেয়াৰক ফোন কৰি বেয়া বস্তু দিছে এইটো দিছে। আমি এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰতো যদি সেনেকুৱা হয় তেতিয়াহ'লে এনেকে ট্ৰিট কৰিম ন। Education is something that cannot be sold. It is a process where মানে আমি যদি আজি মই কথাটো কৈছো আপোনাক, মই পঢ়াই আছো বা আমি আলোচনা কৰি আছো, এই প্ৰডাক্টটো যে মই যে যদি আমি পিয়ৰলি কমাৰ্চিয়েল টাৰ্মছতে ভাবো যে মই এটা প্ৰডাক্ট দি আছো, এই প্ৰডাক্টটো মই সাপোজ মিষ্টাৰ এ বা মিছ এ পাব লাগে, আমি গুড এটা আমি সাপোজ চাৰ্ট এটা দিছো, তেতিয়া মই যেতিয়া বেচিছো তেতিয়া ইট ইজ কনচিডাৰ্ড দ্যাট দ্য ট্ৰানজেকশ্যন ইজ অভাৰ। বাট ইয়াততো এইটো অভাৰ হৈ নাযায় ন, ইয়াত somebody will give something, somebody will accept something, then somebody will question something, then he will reply something, and then we move on. Actually education to এনেকুৱা বস্তু যিটো প্ৰশ্নৰ পৰা আৰম্ভ হয়, কিবা এটা বস্তু ডাউট, সেই প্ৰশ্নটো যেতিয়া নোহোৱা হৈ যায় বা তাতকে ওপৰ লেভেলৰ প্ৰশ্ন পাইছে, তেতিয়া এডুকেশ্যনটো কাইণ্ড অফ মানে এটা কমপ্লিশ্যনৰ ফালে আহে। চ' এইটো এটা দীঘলীয়া প্ৰচেছ, এটা ইট ইজ ভেৰি ডিফাৰেণ্ট ফ্ৰম any transaction that we do in market. So সেইটো কাৰণে এইটো কমাৰ্চিয়েলাইজ হৈ যোৱা, কমোডিফাই হোৱা, that is a very dangerous trend, আৰু সেইটোৰ এটা কনচিকুৱেঞ্চ হিচাপে আমি এইটো দেখা পাইছো। So no doubt we are living in a society where utilitarian values dominate, where it is believed that the more you consume the happier you become, but still it is our choice to accept it or reject it or ignore it. So it is totally, somebody might force say any wrong values on us, but it is our choice that we entertain those things and accept them. So here বস্তুটো বহুত important হয় যে I can reject it, I can say no, this is not something that is that I feel is correct.
সো এইবিলাক ইনসিডেন্ট এটো ইনসিডেন্ট যেটো হৈ গল it's a sad incident, it is a very emotional incident, but it is something that you can use as an example in ethics, in essay, in the right context আপোনালোকে use কৰিব পাৰে পৰিস্থিতিটো চাই পেলাই এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত ডিক্লাইন অফ ভেলুজৰ ওপৰত যদি কোৱেশ্চন আহে ভেলু সিস্টেমৰ ওপৰত কোৱেশ্চন আহিব তো এইটো এক্সাম্পল আপোনালোকে কোট কৰিব গম পাইছেনে কি কৈছো মই ওকে পল্লৱী can you use it Yes, sir. কালি অশোকে এটা কোৱেশ্চন মোক হোৱাটছএপত পঠাইছিলে কি আছিলে মাইগ্ৰেশ্যন অফ হাই নেটৱৰ্থ ইণ্ডিভিজুৱেলছ ফ্ৰম ইণ্ডিয়া হৈছে এইটো এই কোৱেশ্চনটো ডাইৰেক্টলিটো হেনেকে নাহে বাট আমি মাইগ্ৰেশ্যন টপিকটো কৰিছো we have done migration না Question to আকৌ এবাৰ কৈ দিয়কচোন নহয় কোৱেশ্চনটো অশোকে কৈ আছিল যে হাই নেটৱৰ্থ ইণ্ডিভিজুৱেল যিবিলাক আছে ইণ্ডিয়াৰ পৰা বহুতে গুচি গৈছে সো হেতুৰ ইম্প্যাক্ট কি হ'ব পাৰে ইমান পইচা থকা মানুহবিলাক ইণ্ডিয়াৰ পৰা গুচি গলে কিবা লোকচান আছে নেকি বা কিবা লাভ আছে নেকি হেতু কোৱেশ্চন I think it is a very far-fetched thing which you might use it as a peripheral part of some question related to migration but directly to hetu অহাৰ সম্ভাৱনা নাথাকে because that is হয়তো কোনোবা এটা আৰ্টিকলত হয়তো পেপাৰত হেতু ইস্যু লৈ পেলাই কিবা এটা লিখিব পাৰে বাট আমি এটো কথা পঢ়িছিলো আপোনাৰ মনত আছে না যে আজিকালি যেটো আমাৰ জব মাৰ্কেট বা the workplace the world is becoming one workplace so মই যে এটা ক্ষেত্ৰত কৈছিলো জয়শংকৰে যে এটা কথা কৈছিলে মাইগ্ৰেশ্যন লৈ পেলাই যে এতিয়া migration need not be considered as a unidirectional thing so আজি কোনোবাই গৈ পেলাই আমেৰিকাত কৰিছে তাৰ পৰা আকৌ কাইলে আকৌ ইণ্ডিয়ালৈ আহিব পাৰে অলপ এটা পিৰিয়ডৰ কাৰণে বা পাৰ্মানেন্টলিও আহিব পাৰে so there is earlier যেটো কনসেপ্ট আছিল আমাৰ মাইগ্ৰেশ্যনৰ বা ব্ৰেইন ড্ৰেইনৰ যেটো কনসেপ্ট আছিল এটোটো বেসিক্যালি আপোনাৰ it is something similar to brain drain you are talking about না বা wealth drain বুলি ক'ব পাৰো so আজি যদি হাই নেটৱৰ্থ ইণ্ডিভিজুৱেলছ বাহিৰত বেটাৰ অপৰচুনিটি কাৰণে গৈছে so that is inherently not a bad thing they are going for greener pastures and you cannot stop them somebody you cannot force maybe their wealth is generated because of their greater exposure to the world so you cannot force them and you also should appreciate the fact that the world is becoming one single entity in especially in with regard to capital flows so Azi regardless of somebody who is working wherever he can contribute to the growth of our nation so high net worth individuals এতিয়া চাওক কিবা এটা ক্ৰাইসিসত পলাইছে হেতু আৰু আপুনি মই কি ৰখা কাবাৰ পইচা আছে কাবাৰ private jet আছে তো হেতু এটা টেন্ডেন্সি যে they want to make themselves more secure but inherently এটোটো একো ক'বলগীয়া নাই ন যে আমি যদি এটা ফালৰ পৰা তো পজিটিভে হয় যে আমি talented and rich people আমি world marketplace বা world workplace আমি সাপ্লাই কৰিব পাৰিছো হেতুৱে আমাৰ কি লোকসান কৰিব এটা ট্যাক্সেশন যেটো পালো হয় এটো কমিব মেবি হিহঁতি বাহিৰৰ পৰা আৰু বেছি বেলেগ ইনভেষ্টমেন্টৰ টাৰ্মছত কন্ট্ৰিবিউট কৰিব পাৰে ন অশোকে কোনটো পার্সপেক্টিভত আপুনি কোৱেশ্চনটো ভাবিছিল মোক কওকচোন Virat Kohli and Anushka Sharma in near future settling, let them. Who cares? Why should you bother? Are with all due respect, they are doing their job. আপোনালোকে আপোনালোকৰ কাম কৰি আছে আজি আপোনালোকৰ কামটো ইমান ভ্যালু নাই কাৰণে আপোনালোকে নিজৰ কামটো কৰিলে কিয় আপোনালোকে ভাবিছে যে your work is inferior to what Virat Kohli or Anushka Sharma is doing. They have money, they are going there. Who can stop them? এইটো আজিৰ কথা নহয় ন সদায় মানুহে আমিওটো কৰিছো মাইগ্ৰেশ্যন
মানে হেৰি জেগাৰ পৰা বাহিৰ বেটাৰ জেগালৈ গৈছো য'ত বেটাৰ অপৰচুনিটি আছে ইউ কান ডু এনিথিং ন ইটছ এন অপেন ছ'চাইটি আমাৰ আৰ্টিকেল 19তো ফ্ৰীডম অফ মুভমেণ্টটো আছে ন ফ্ৰীডম অফ মুভমেণ্ট আৰু ৰেষ্ট্ৰিক্টিং ইট টু উইদিন ইণ্ডিয়া ন ইট ইজ বেচিকেলি ইউ আৰ ফ্ৰী টু মুভ ইটছ এ ৰাইট ইটছ এ চিভিল ৰাইট সেইটো আপুনি কিটো কনটেক্সত আপুনি ৰখাব এইবিলাক লৈ পেলাই চেঞ্চিটিভ হৈ পেপাৰত যা তা বস্তু লিখিব এইবিলাক বস্তুটো ইমান ভেলু দিয়া বস্তুৱে নহয় somebody is কোনোবাই বেটখন ভালকে ঘূৰাব পাৰে সি ছিক্স আমাতকে বেছি ভালকে মাৰিব পাৰে ফ'ৰ মাৰিব পাৰে তাৰমানে সি এজ এ পাৰ্চন সিহঁতৰ ৱৰ্ডি হৈ নাযায়তো আমাতকে বেছি আজি that activity is highly valued in terms of money but quality wise to there are many people in India doing maybe more work than Virat Kohli and Anushka Sharma so why should you put it আমি এইটো পজিটিভ কথা ক'ব লাগে আজি যদি হাই নেটৱৰ্ক ইণ্ডিভিজুৱেলছ বাহিৰলৈ গুচি যায় সো আমি এইটো কথা ক'ব লাগে যে দেৰ ইজ এ চান্স কি এটাতো ইণ্ডিয়াৰ চফ পাৱাৰ বাঢ়িব বাহিৰত যে আমাৰ ইয়াৰ পৰা গৈছে ছেকেণ্ড কথা পচিবিলিটি ডেট ইউ ন ৰেমিটেন্সেছ আহিব পাৰে 3 নম্বৰ কথা ইনভেষ্টমেণ্ট আহিব পাৰে আৰু the fact that it is an aspirational aspect also that the idea of a good life for common people so they might get motivated by such people or hoy so etu kobologi ekku nai etu iman issue নহয় অশোকেও হেতু কনটেক্সটে ভাবিছিল নেকি বিৰাট কোহলি যোৱালৈ বেয়া পাইছিল নেকি নহয় স্যাৰ মই আৰ্টিকেলটা পাইছিলো স্যাৰ হেতুত গ্লোবেল মাইগ্ৰেশনটো বহুত বাঢ়ি যাব টু 2024 বুলি মই হেতু পাই ভাবিছিলো ইনফেক্ট আপুনি চাওক না এতিয়া মই হেনা আমি ভুটানৰ পঢ়োতে গৈছিলো ন ভুটানৰ পপুলেশ্যন মাত্ৰ 7 লাখ তাতে ইমানখিনি মানুহ গুচি গৈছে সো এটোতো হ'বই এজ মানে world becomes one and so it opens up the opportunity for a very nimble footed population so people will tend to move so eto ekko beya kotha nohoy to আমি এতিয়াও আমাৰ বহুত মানুহ আছে কিমান মানুহ যাব ভালে যাব লাগে ইণ্ডিয়া পৰা মানুহ যাওক গোটেই বেলেগত লাগিলে আইলেণ্ড নতুনকে চাইনাৰ নিচিনাকে বনাই পেলাই অলপ মানুহ পঠাই দিব লাগে যে নতুন দেশ বনাকে যা এনে বহুত মানুহ আছে বহুত ভাল কথা এনকাৰেজ কৰিব লাগে এইবিলাক কিন্তু লগতো লৈ যাওক সিহঁতে এটা 1 লাখ মান দিয়ে মানুহ লৈ যাওক এটাই আমাৰ ইমান বানপীড়িত মানুহ আছে কেইটামান লৈ যাব লাগে ন আজি পেপাৰখনত ভাল এটা বস্তু দিছিলে এই হেডিঅৰ লৈ পেলাই মৰিগাঁৱৰ কেছ ষ্টাডি এটা দিছিলে জিঅ'লজি ডিপাৰ্টমেণ্ট গুৱাহাটী ইউনিভাৰ্চিটিয়ে ষ্টাডি এটা কণ্ডাক্ট কৰিছে আৰ্লি 20th centuryৰ পৰা এতিয়ালৈকে ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ টোটেল সাৰফেস এৰিয়া ইট হেজ ইনক্ৰিজ ফ্ৰম আই থিংক কি বুলি আছিলে 4 times মান মানে ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ এৰিয়াটো বাঢ়ি গৈছে আৰু তাতে এটা ইন্টাৰেষ্টিং কথা গম পালো যে য'ত মানে স্যান্ড বেসড যেটো আমাৰ ব্যাংকস বিলাক আছে আৰু যিবিলাক ধৰক এটা গুৱাহাটীৰ ফালে ক্লে বেসড হয় বা মাটিটো অলপ টান হয় সো তাতে ইৰোশনটো কম আৰু যিফালে আমাৰ নৰ্থ বেংকত স্যান্ড বেসড হয় ইৰোশনটো বেছি হয় আৰু ইৰোশনৰ মেইন কাৰণটো হৈছে সিলটেজ মানে sedimentation in the upper reaches of ব্ৰহ্মপুত্ৰ এটা সুবনহিৰ বা এনেকে অৰুণাচলৰ পৰা যিমান নদী আহে sedimentation to বাহে because of landslide there so আমি যে কালি হিনাখন আলোচনা কৰিছিল ফ্লাডৰ কথাটো যে it is a integrated thing যে আমি গোটেই ষ্টেট কিখনৰ লগত মিলি পেলাই ষ্টাডি কৰিব লাগিব landslide is linked with flood landslide is linked with erosion landslide is মানে অৰুণাচলৰ প্ৰবলেমে অসমৰ প্ৰবলেম ক্ৰিয়েট কৰিছে তাত landslide is a problem ইয়াত flooding is a problem so it has to be treated in a holistic manner আমি আপস্ট্রিমত কাম কৰিব লাগিব যাতে ল্যান্ডস্লাইড কম হয় যাতে সেডিমেন্ট লোডটো কম হয় যাতে ইৰোশন কম হয় মনত পৰিছে কথাটো কৈছিলো হেনন আমি যে আপাৰ ৰিচেছত হেৰি কৰাৰ কথা কৈছিলো যে গছগছনি ৰুব লাগে সো সেই বস্তুটোৱে আজি পেপাৰ দিছে দেখিছে না পেপাৰ আছতি
Have you seen it? Yes, sir. তো বস্তুবিলাক লিংক কৰি পেলাই এটা যেতিয়া পইণ্ট ভাল পইণ্ট পায় আৰু আমি পঢ়াৰ লগত লিংকটো থাকে তেতিয়া ইউ ট্ৰাই টু ডু ইট দ্যাট ওয়ে। সেইবিলাক কথা আৰু জেনেৰেল কথাবিলাকতো ক'বই, এইবিলাক যিবিলাক আমাৰ আগৰ পৰা এম্বেংকমেণ্ট এইবিলাকৰ তাত ৰিলেটেড ইছ্যুজ বিলাকতো ক'বই। হ'ল নে কথাটো চব কমফৰ্টেবল মাইগ্ৰেশ্যন লৈ পেলাই? Yes, sir. মাইগ্ৰেশ্যনৰ ওপৰত যদি কোৱেশ্চন আহে আমি জেনেৰেল মাইগ্ৰেশ্যনৰ থিমটোত এনচাৰ কৰিম। আমিতো কৰিছো সেইবিলাক মাইগ্ৰেশ্যন টপিকটো কৰিছো ন? Yes, sir. তাত যিখিনি বেছিক কথা কৈছো সেইখিনি দি আৰম্ভ কৰিব। মাইগ্ৰেশ্যন কি হয়, কিহৰ কাৰণে হয়, আৰু এইবিলাক কি আৰু এইবিলাক কাইণ্ড অফ মানে পুছ মাইগ্ৰেশ্যন নহয়, পুল। চ' আমি এটা সময়ত আমাৰ আগতে এনেকুৱা আছিলে যে পুছ মাইগ্ৰেশ্যনে বেছি আছিলে। আমাৰ আৰবানাইজেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰতো দেখা পাওঁ আৰু বাকী ইণ্ডিয়াৰ বাহিৰতো যিমান মাইগ্ৰেশ্যন হৈছিলে, এই ফিজিৰ কথা কৈছিলো, কেৰিবিয়ান আইলেণ্ডছৰ কথা কৈছিলো। বাট এতিয়াতো আমাৰ কাইণ্ড অফ বিৰাট কোহলি, অনুষ্কা শৰ্মাটো ইয়াতে পানীও কিবা ক'লা পানীহে খায় ন? পাগল কৰিছে মানুহক, পাগল কৰিছে এইবিলাকে, চেলিব্ৰিটি বিলাকে চবকে আৰু বেছি ইনচিকিউৰ কৰি গৈ আছে। চেলিব্ৰিটি কালচাৰটো ইণ্ডিয়াত is ruined like anything. নতুন young people মানুহক মানে one of the worst thing that has happened is the celebrity culture, because it makes you insecure in life. It makes you imperfect, like you feel like you are an imperfect person, and it makes you feel that other one is very perfect. সিহঁতৰটো perfect life আছে, that সব PR managed এইবিলাক, এটা PR agency আছে, and everything is PR managed. Wrong heroes, we are having the wrong heroes. ভাল মানুহ হাইলাইটে নহয়। এনে মই ভিডিঅ'ত দিছিলো, ষ্টেটাছত দিছিলো জিডি আগৰৱালৰ কথা। মই গেৰেণ্টি দিব পাৰো আমাৰ 99.9% কলেজ গোয়িং ষ্টুডেণ্টে জিডি আগৰৱালৰ নামে শুনা নাই চাগে। বাট সেইবিলাক মানুহৰ ষ্ট্ৰাগল চাওক না, ৰিয়েল ন, কি নাছিলে, but still they fought for a cause, and you know. মই কোৱা নাই যে ক্ৰিকেটাৰ বা ইহঁতক ৰেচপেক্ট কৰিব লাগে, ইহঁতক কৰক, কিন্তু সেইটো মানে এনেকুৱা নহয় যে মানে we forget who we are and give them more than they deserve. আপুনি ৱেষ্টত চাব না, যিমান ৱেষ্টত মানে কি হেৰি কাণ্ট্ৰিবিলাকত আৰু অকণমান এডভান্স কাণ্ট্ৰিবিলাকত চেলিব্ৰিটিবিলাকে নৰ্মেল মানুহৰ নিচিনাকে থাকিব পাৰেতো তাতো। They respect them, but মানে they have a normal life. It's not like একদম পাপাৰাজি ঘূৰিয়ে থাকিব এনি টাইম হেৰি স্পৰ্টছৰ বা এইবিলাক। আজিকালিতো সিহঁতৰো বহুত কিছুমান এইবিলাক ৰং কালচাৰ কিছুমান আহিছে সিহঁতৰ, এইবিলাক দেখা পায়, কিন্তু still they treat their celebrities better than we do. আমি কোৱেশ্চনে নকৰো ন। Defense indigenization, very important topic. The need for it is the challenges that India faces in this in the changing global scenario, where we are encircled by China, and then we have threats from our western neighbor, this Pakistan, as well as there are maritime challenges. So because in defense is something we are dependent on imports. Our energy কাৰণেও আমি ইম্পৰ্টৰ ওপৰত ডিপেণ্ডেণ্ট, ডিফেন্সৰ কাৰণেও ইম্পৰ্টৰ ওপৰত ডিপেণ্ডেণ্ট।
So it reduces our regal room or our strategic autonomy to ensure that we have access to reliable and resilient flow of um, assured defense supply. It is possible নহয় no, uh, especially considering the changed equation between Russia and China that creates a lot of you can say changed scenario for us to go for indigenization. So প্ৰথম আমি যদি চাওঁ যে প্ৰথম আমি চাব লাগিব why is it imminent to go for DI. তো প্ৰথমটো আমাৰ security challengeৰ কথা কলো। security challengeত আমি ক'ব পাৰো যে যেটো we are surrounded by two nuclear weapon states. Nuclear weapon state, adversarial nuclear weapon state, adversarial. They are an enemy to us. No? We are facing the two front war situation. Pincer strategy কথা কৈছিলো। তাৰপিছত we have challenges with both land and maritime security challenges আছে। তাৰপিছত economy ক্ষেত্ৰতো there is you can say from the perspective of Indian economy, defense indigenization is important because it will promote domestic industrial growth. I know that Reliance is coming up with its own defense. Reliance কৰি আছে no defense or বহুত investment কৰিছে defense. It's a good thing. বাহিৰতো আমি এইটো private company পৰা কিনি আছো no Lockheed Martin, Boeing এইবিলাকৰ পৰা। So we need capacity building in terms of defense production, and it is a good thing that it is we are encouraging private sector to come up, and that is good for Indian economy actually. তাৰপিছত employment ক্ষেত্ৰত it will help employment generation, and most importantly it will help get rid of our jugaru culture. So jugaruৰ opposite কি হয় innovation. এফালে আমাৰ jugar versus innovation. That innovation is something that world encourages, হয় না? Innovation হলেহে বস্তুবিলাকৰ ওপৰত মানে quality improvement হ'ব। So innovation will be encouraged, মানে there will be focus on R&D. There can be creation of niches মানে কি niche মানে speciality. এটা ধৰক US or কিছুমান hardware or software advantages আছে। Israel's small weapons advantages আছে। China is also developing its defense capability a lot. So that is why it is very important. It will help create niches in the defense production spectrum or the defense production ecosystem. তাৰপিছত why should we go for defense indigenization? Our third point is that from the perspective of defense hardware or from the perspective of defense technology, if we see that we are totally dependent on import. So import dependency is a challenge for our strategic autonomy. It is also a challenge for our ability to produce our own hardware. So imported, we know it is Russia is dominating this arena. So Russia's লগত আমি যিমান মানে ট্যাঙ্কৰ ক্ষেত্ৰত দেখিছো
ৱেপনৰ ক্ষেত্ৰত দেখিছো ৰাছিয়াৰ পৰা আমি T-90 tanks এইবিলাক মিক্স এইবিলাক আছে ৰাছিয়াৰ লগত প্ৰবলেমটো কি হয় জানে মেইনটেনেন্স ইজ এ বিগ চ্যালেঞ্জ so even if we procure weapons from Russia but maintaining proper servicing is not provided so that is a challenge so that creates a need so Russian dominance in imports but proper servicing need of military hardware is not provided. There is a third reason defense hardware perspective of sound then defense indigenization will also encourage our ability to export. So as আমি indigenously produce কৰিছো BrahMos indigenously কিছুমান helicopters আমি হেৰি কৰিছো এইবিলাক সূৰ্য কিৰণ তিৰণ এইবিলাক প্লেন আছে আমাৰ তেজস হয় না তেজসতো এতিয়া US ৰ ইঞ্জিন জেট ইঞ্জিন লাগিব ন এটো ইনাখন মই দিছিলো যে মনত পৰিছে না US ৰ জেট ইঞ্জিন কোলাবৰেচনটোৰ ওপৰত মই দিছিলো নহয় so this is the from the perspective of defense we can say this then from the perspective of foreign policy ক্ষেত্ৰত যদি আমি চাওঁ তেতিয়াহ'লে foreign policy যিটো মেইন পিলাৰটো কি strategic autonomy that we want to be autonomous that is ensured through defense indigenization then আমি কৈ থাকো যে আমি Indian Ocean region we are the net security provider তো আমি যদি net security provider হ'ব লাগে এটোটো আমি ইন্ডিজিনাসলি আমি প্ৰডিউস কৰিব লাগিব ন কাইলে যদি সিকিউৰিটি প্ৰভাইড কৰে আমাৰ বন্ধুকে নাথাকে তেতিয়াহ'লে কি হ'ব সো net security provider বুলি ক'লে মানে it is basically you are able to secure yourself as well as provide security for the region so for that to defense indigenization is a must এতিয়া looking at the challenges defense indigenization আপোনালোকৰ পেপাৰ 3 আহিব পাৰে হা পেপাৰ 3 you might get it পেপাৰ 2 টো আহিব পাৰে পেপাৰ 3 also you can get it এটো বিকশিত ভাৰতৰ এইমটোৰ ওপৰত কিবা আহিলেও এটোও লিখিব লাগিব তেতিয়া বিকশিত ভাৰতত আমি লিখিছো না ডেভেলপ ইন্ডিয়া কৰিছো তো স্যার তাতে জাস্ট ৰিকল কৰি তাত এইবিলাকো থাকিব মানে গেইনিং সেলফ ৰিলায়েন্স তো এটা মেজৰ থিম হয় ন বিকশিত ভাৰতৰ সেলফ ৰিলায়েন্স আত্মনিৰ্ভৰ ভাৰত তো আত্মনিৰ্ভৰ ভাৰতত ডিফেন্স ইণ্ডিজেনাইজেশ্যন ইজ এন ইম্পৰ্টেণ্ট পাৰ্ট বাট চ্যালেঞ্জেছত কি আহিব প্ৰথমটো পইচা ফান্ডিং ইজ এ চ্যালেঞ্জ why because it is মানে it requires heavy capital investment whereas আমাৰ যেটো capital expenditure আছে বাজেটত এতিয়াটো আমি kind of বহাইছো capex but capex is generally low আমাৰ maximum revenue expenditure আছে হয় না এতিয়া anyway আমি ইয়াৰ পিছত ডিফেন্স সেক্টৰ ৰিফৰ্মছত পঢ়িম এই যে অগ্নিপথ স্কিম আনিছো no doubt হেতুৰ কিছুমান ইস্যুজ আছে বাট এটো এটা ফ্যাক্টৰ হয় যে আমাৰ majority of our defense budget goes on paying pensions and salaries
whereas এতিয়া আমি যদি গোটেই পৃথিৱীত চাওঁ, ডিফেন্স মেইন প্ৰায়ৰিটিটো কি? মানুহক চাকৰি দিব লাগে নে দেশৰ সুৰক্ষা কৰিব লাগে? দেশৰ চিকিউৰিটি প্ৰভাইড কৰাটো আটাইতকৈ ফাণ্ডামেণ্টেল কথা। মানুহক চাকৰি দিয়াটো ফাণ্ডামেণ্টেল কথা নহয়। আমাৰ ইয়াত কি হৈ গৈছে, ডিফেন্স কওক, ৰেলৱেজ কওক, বেংকছ কওক, এইবিলাকৰ এটা মানে আটাইতকৈ কি এৰিয়াটো হৈ গৈছে যে মানুহক চাকৰি দিয়াটো। ন' ডাউট হিউমেন হেৰিটো নেচেচাৰী হয়, কোৱালিটি কেপাচিটি বিল্ডিং এণ্ড প্ৰভাইডিং ছ'চিয়েল ৱেলফেয়াৰ, এইটো হয়। বাট ডিফেন্সৰ ক্ষেত্ৰত আমিতো কম্প্ৰমাইজ কৰিব নোৱাৰো ন, এইটোতো আমাৰ চিকিউৰিটিৰ কথা আছে। চ' আজিকালি কি হয়, ডিফেন্স ফৰ্চেছ এৰাউণ্ড দ্য ৱৰ্ল্ড দে আৰ বিকামিং স্মল, ট্ৰিম হৈ গৈছে। যিটো আপোনাৰ টুথ টু টেইল ৰেচিঅ' বুলি এটা কথা আছে ন, টুথ টু টেইল ৰেচিঅ' ইজ বিকামিং কোৱাইট স্মল। টুথ টু টেইল ৰেচিঅ' বেচিকেলি এইটো হয় যে প্ৰথমতে যদি এটা মানুহে যুদ্ধ লাগি আছে, তাৰ পিছফালে কেইটা ছাপ্লাই চেইনত কেইটা মানুহ লাগে। চ' এইটো আমাৰ বহুত বেছি আছিল, হাই আছিল টুথ টু টেইল ৰেচিঅ'। আমি কি কৰো, চ' এটা মানুহ যেতিয়া বেছি ইনভলভ হৈ থাকিবতো আমাৰ এবিলিটি টু ইনভেষ্ট অৰ expand in military hardware, military technology becomes lesser. So যিটো capital expenditure লাগে সেইটো low. So এইটো কাৰণে অগ্নিবীৰ স্কিম, অগ্নিপথ স্কিম যিটো, সেইটোৰ যিটো এইটো এলিমেণ্ট যে it will free up funds for capital expenditure, that is very important. It is something we need because our defense budget is going on revenue expenditure. Yes, but capital expenditure is low. But the thing we require is more capital expenditure because you need, that is how modern warfare will be. কাইলে দুটা আৰ্মিৰ মাজত যুদ্ধ যেতিয়া লাগিব, আৰু আমি হিষ্ট্ৰীৰ পৰা এইটো কথা নিশিকো জানো? আমিতো বেটেল অফ প্লাচিৰ কথা চালে গম পাওঁ যে ব্ৰিটিছাৰ্ছ জাষ্ট কিমান আছিল, বহুত কম আছিল। তাতকে নৱাবছ বিলাকৰ বহুত বেছি ফৰ্চেছ আছিল। আৰু one reason why the Western powers, in spite of having lesser manpower, could win the battles was because of better technology. Strategy বা বাকি ফেক্টৰ বিলাক থাকিব, যিখিনি ধৰক ইণ্ডিয়ান চলজাৰ্ছ বা ইণ্ডিয়ান লিডাৰ্ছৰ মানে ল' কেপাচিটিয়ে কওক বা you can say মেনেজমেণ্টৰ কথাই কওক, এইবিলাক ইছ্যু আছে। বাট one significant factor is that technology. The Western countries had better technology. So আমি আজিও সেইটোৱে ভুল কৰিম ন, যে আমি যদি অকল হিউমেন চেন্ট্ৰিক কৰি দিওঁ ডিফেন্স ফৰ্চ, মানে লাইক we just want to have more and more person. আজিৰ যুদ্ধ এইটোৱে ডিটাৰমাইন নকৰে যে কিমান মানুহ আছে। 10,000 সৈন্যৰ এগেইনষ্টে যদি 100টাও আছে, বাট 100টা উইথ ৱেল ইকুইপড, and they will be better placed to win the war. So আমি আমাৰ প্ৰায়ৰিটি বিলাক ক্লিয়াৰলি ছেট কৰিব লাগিব। আমি কি ডিফেন্সটোক এটা ছ'চিয়েল ৱেলফেয়াৰ টুল হিচাপে মানে সেইটো প্ৰায়ৰিটি দিম নে ডিফেন্স অফ ইণ্ডিয়া, চিকিউৰিটি অফ ইণ্ডিয়াটো প্ৰায়ৰিটি দিম? গম পাইছেনে? বস্তুবিলাক পলিটিচাইজ হৈ পেলাই মানে গণ্ডগোল হৈ যায় আৰু ডিবেট বিলাক প্ৰপাৰলি নকৰে। এই বিজেপি গভৰ্ণমেণ্ট বা যোৱাবাৰ NDA মোৰ এটা মানে প্ৰব্লেমেটিক এৰিয়া এইটো আছিল, কিছুমান ভাল কাম কৰিবলৈও আনিছিল, লেবাৰ লছ খিনিৰ কথা, বাট their communication was very poor to present it in a right manner that they were not willing to do. আরে এনেকুৱা মানুহ আছিলে, মোদীয়ে আনিছে কাৰণে ভাল হ'ব, and people did not have the brains or did not want their brains to work out কি কিবা পজিটিভ আছে নেকি, এই ফাৰ্ম ল বিলাক লৈ পেলাই পজিটিভ আছে নেকি? মানুহে অপ'জ কৰিছিল জাষ্ট বিকজ মোদী আনিছে আৰু ছাপোৰ্ট কৰিছিলো জাষ্ট বিকজ মোদী আনিছে। বাট বস্তুটোনো কি হয় সেইটো লৈ পেলাই কাৰো প্ৰপাৰ মানে এনালাইচিছ নাই। এতিয়া ডিফেন্স ইণ্ডিজেনাইজেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰতো সেইটো হয়। আমাৰ ডিফেন্স ইণ্ডিজেনাইজেশ্যনৰ কাৰণে we need to devote more money for capital expenditure. But if we are just focusing on making it more manpower based, then that it will be like a regressive thing that we are doing. So that is very essential.
capital expenditure is a challenge. Then second issue is time and cost issues. যিটো ডিফেন্স ৰিলেটেড বস্তুবিলাক লৈ পেলাই it takes a lot of time না আমাৰ এতিয়া সেই এয়াৰক্ৰাফ্ট কেৰিয়াৰ বিলাক বনাওঁতে কিমান টাইম লাগিছে চ' সেইবিলাক ইছ্যু আছে ইণ্ডিজিনাইজ কৰিবলৈ হ'লেও আমাৰতো এতিয়াই যদি চাইনাই এটেক কৰে এতিয়াই যদি পাকিস্তানে এটেক কৰে তেতিয়াহ'লেতো we will have to depend on imports না so because it takes a lot of time তাৰপিছত policy related problem আছে কিছুমান আমাৰ এটা যেটো policy আছে we have this policy called DPP or Defense Procurement Policy. Defense Procurement Policy problem to etu je it keeps on changing. Government নতুন laws ani নতুন বস্তু আনি থাকে এতিয়া তাতে কিছুমান বস্তু আছে যে আমি যদি ইম্পোর্ট কৰো ট্রান্সফার অফ টেকনোলজিৰ কথা বা R&D কথা লৈ পেলাই কিছুমান ক্লজেস আছে বাট মানে এটু লৈ পেলাই মানে সদায় সার্টেইনিটি নাথাকে এতিয়া মাজতে কি হৈছে এটা মানে যেটো টোটাল কন্ট্রাক্ট ভ্যালু আছে তাৰে 30% it was said that it should be spent on procuring components domestically এতিয়া হেতু লৈ পেলাই again uncertainty হল যে মানে হেৰি যদিও আমি ইম্পোর্ট কৰিছো বা যদি আমি হেৰি কৰিছো সোলাৰৰ ক্ষেত্ৰত যেটো হৈছিল এটো সোলাৰৰ ক্ষেত্ৰতো এনেকুৱা এটাই হৈছিল কথাটো লৈ পেলাই যেটো কাৰণে আমেৰিকাই WTO ত গৈ পেলাই ইন্ডিয়াৰ এগেইনষ্টে হেৰি ললে জাজমেন্ট টু ইন্ডিয়া এগেইনষ্ট টেকল ডিফেন্সৰ ক্ষেত্ৰতো কথাটো এনেকুৱা যে প্ৰকিউৰমেন্টৰ ক্ষেত্ৰত আমি ডিফেন্স প্ৰকিউৰমেন্ট পলিচিৰ আন্ডাৰত যে মানে contract value 30% amount has to be procured domestically the raw materials that is used or the components that is used so etu loi pelai মানে this is not a uniform thing na kitaba etu ami kisman khetrote to diu accept kor kisman etu waive kor so policy related kotha to we need a certainty etia ami kau je amar private sector low private sector participation etia private sector works on the principle of profit so তেওঁলোকৰ কাৰণে profit principle to তেতিয়াহে realize কৰিব পাৰিব যেতিয়া policies are definite না they know that optimum weight কাম হ'ব যে আজি যদি ইণ্ডিয়াত বনাবলৈ হলে কিবা এটা percentage of amount আমি যদি domestically কৰিব লাগে whereas হেতু আমাৰ কাৰণে বেছি expensive হয় আমি যদি বোলে বস্তুটো বোলে শ্ৰীলংকা পা আনো বা বোলে আমেৰিকা পা আনো এতিয়া বেটাৰ হয় হেতু অপচন দিব লাগিব so আপোনালোকে এটো পৰীক্ষাত এইবুলি লিখিব যে there are policy issues that যেটো ডিফেন্স procurement policy আছে there is that keeps on changing there is no policy certainty থাকিব লাগে কিন্তু policy certainty নাথাকে example আপোনালোকে example দিব পাৰে এটো offset clause বুলি কয় offset clause বুলি দিলে গম পাইছো hold on a second 30% offset কৰিব ন ডিফেন্স production তাৰ পিছত third issue is innovation Third issue is innovation. মানে আমাৰ ইয়াতে why defense procurement or defense indigenization is a challenge is because of the low R&D. R&D oriented course বিলাকত আমাৰ ইয়াত ডিমান্ডে নাই এটা আমাৰ ইয়াত ধৰক ইণ্ডিয়ান ইনষ্টিটিউট অফ সায়েন্স আছে বা দুই এখন এনেকুৱা ৰিসাৰ্চ oriented আছে কলেজেস বিলাকত ম্যাক্সিমাম আপুনি চাবচোন বস্তুবিলাক টেকনলজি oriented সায়েন্স আৰু টেকনলজিৰ মাজত ডিফাৰেন্স আছে তো সায়েন্স বুলি যেতিয়া কম আমি মানে ইট ইজ ক্ৰিয়েচন অফ নিউ নলেজৰ কথা আহিব টেকনলজি হৈছে এপ্লিকেশন অফ দিস সায়েন্স সো আমি এপ্লিকেশন পাৰ্টত মানে যত নেকি যেটো কৰি পেলাই ইমিডিয়েট আমি চাকৰি পাম যেটো কৰি ইমিডিয়েট পইচা পাম এইটোৰ ওপৰতে আমাৰ ফোকাসটো বেছি R&D ক্ষেত্ৰত there are huge issues in fact waste বাহিৰৰ R&D situation to wasteত ইমানে ভাল বেটাৰ হয় আমাৰ ইয়াৰ পৰা বহুত ল'ৰা ছোৱালী আজিকালি যিবোৰ যাৰ একাডেমিক্সৰ লগত ইন্টাৰেষ্টেড আছে সিহঁতি ৰিসাৰ্চ লাইনত যদি যাব লাগে তেতিয়াহ'লে they go outside India so R&D সেক্টৰটো যেতিয়ালৈকে উইক থাকিব তেতিয়ালৈকে ইনোভেশনৰ কথাটো আমি দেখা নাপাওঁ
আচ্ছা, এতিয়া তাৰমানে what is the way forward? Way forward is that we need reforms in terms of defense organizational reforms লাগে আমাৰ মাজতে এই অৰ্ডিনেন্স ফেক্টৰীজ বিলাক আছে যে এইবিলাকৰ কিছুমান ৰেচনেলাইজেশ্যন হৈছিলে যে বস্তুবিলাক ইমানেই বেছি মানে ছেগ্ৰিগেটেড হয় আজি যদি এয়াৰফোৰ্চক কিবা এটা লাগে নেভিক কিবা এটা লাগে আৰ্মিক কিবা এটা লাগে there is no মানে single point মানে হেৰি ডিমাণ্ডটো নাহে চবৰে বেলেগ বেলেগকে হা কোঅৰ্ডিনেশ্যন নাথাকে ইনফেক্ট আমি যে CDS টো ক্ৰিয়েট কৰিছো এইটোৰ মেজৰ ৰিজন ইজ টু ক্ৰিয়েট এ কাইণ্ড অফ কোঅৰ্ডিনেশ্যন প্ৰপাৰ কোঅৰ্ডিনেশ্যন বিটুইন দ্য ডিফেন্স ফৰ্চেছ আমাৰ চব বস্তু চাইলজত কাম কৰে so defense organizational reforms we have to create so that that need for you can say military hardware that can be streamlined. Say for example, আজি Navy ko plane lage, Army ko plane lage, sorry, Army ko helicopter lage, Navy ko helicopter lage, Air Force ko helicopter lage. The সবকে তো helicopter needs to বেলেগ বেলেগ হ'ব হয় না সবৰে operational activity বেলেগ বেলেগ হ'ব এই বস্তুবিলাক যে মানে কেনেকুৱা টাইপকে কৰিলে যাতে মিনিমাম কষ্টত আমি এটা মেক্সিমাম ৱেট মানে আমি গেইন কৰিব পাৰো এতিয়া সব মানে এটা কোঅৰ্ডিনেটেড ৱেট কামটো হ'ব লাগিব তেতিয়াহে মানে ডিফাৰেণ্ট নিডছ বিলাক আমি ইকুৱেলি ফুলফিল কৰিব পাৰোঁ নহ'লে উই হেভ টু ডিপেণ্ড অন ইনপুটছ আৰ্মিয়ে বেলেগ জেগা আনিব বিচাৰিব নেভি বেলেগ জেগা পৰা কিন্তু কামটোতো যুদ্ধ লাগিলেতো চবেই একেলগে কৰিব লাগিব ন আচ্ছা আমাৰ যিটো অনুষ্ঠান আছে ডিফেন্সৰ কাৰণে ডিফেন্স ৰিচাৰ্চ ডেভেলপমেণ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যন ইনফেক্ট এইটো কেছ ষ্টাডি হিচাপে ইউজ কৰে say why DRDO is not functioning to the level where ISRO is. ISRO, same government organization, but it is functioning much better. It is delivering much more results compared to DRDO. So DRDO organizations, DRDO strengthen kora kotha. It is very essential to reform and strengthen DRDO. তেতিয়াহে আমি ডিফেন্সৰ ইণ্ডিজেনেশ্যনৰ কথা ক'ব পাৰিম দেন টেকনলজি participation or technology collaboration কথা ক'ব পাৰো কি হয় মানে আমাৰ যিটো IPR ৰেজিম আছে ন মই এইটো বেলেগ সন্দৰ্ভত কৈছো যে আমাৰ ইয়াতে ইনোভেশন ইমান বেছি ধৰক ফৰেন ইনভেষ্টমেন্ট বা ডমেষ্টিক ইনভেষ্টমেন্ট নথকাৰ কাৰণ এটা মেজৰ ৰিজন হৈছে যে আমাৰ যিটো IPR ৰেজিম এইটো লৈ পেলাই এইটো ৱেষ্টত বহুতে ক্ৰিটিচাইজ কৰে যে ইণ্ডিয়ান IPR ৰেজিম ইজ not encouraging innovation because আমাৰ ইয়াতে কি হয় ৰিভাৰ্স ইঞ্জিনিয়াৰিং হয় বা মানে কিবা এটা বস্তু ইন পাব্লিক ইন্টাৰেষ্ট মানে ইউ আর নট ৰেসপেক্টিং দ্য ইন্ডিভিজুৱেল ৰাইটস টুৱাৰ্ডছ হিজ ইনোভেশন তো সেইটো নকৰিলে মানে যিটো পেটেন্ট প্ৰটেকশ্যনৰ এটা হেৰি সিস্টেম হ'ব লাগে ৱেষ্টত যিটো আছে দ্য টাইপ অফ পেটেন্ট ৰেজিম দ্যাট উই সি মানে আজি মই এটা কিবা এটা আৱিষ্কাৰ কৰিলো মই জানো যে সেইটো বস্তু that will be protected by patent so I will be encouraged to create more but ইয়াতে আমাৰ একো certainty নাই ন তাৰপিছত we need to incentivize private sector participate কৰিব লাগিব গভৰ্ণমেণ্টে ক'ত কৰিব পাৰিব আৰু it is budget allocation already budget to বহুতে দিও আমি ডিফেন্সৰ ক্ষেত্ৰত budget allocation has to be increased or you can say improved চাওক এটা কিছুমান মানে ডিফেন্সৰ মাৰ্কেটটো বহুত এটা লিমিটেড মাৰ্কেট হয় এইটোতো আৰু আমাৰ এনেকুৱা নহয় যে ইণ্ডিয়াখন এজ এ মাৰ্কেট why is it attractive because of its middle class or the fact that কি 140 crore মানুহ আছে so আজি যদি এটা শার্ট বনোৱা মানুহ এটা ভাবে 140 crore মানুহ এটাতো 140 crore টাতো শার্ট লাগিবই মিনিমাম হি at any point of time to পিন্ধিয়ে থাকিব at least
তো কিমান ডাঙৰ মাৰ্কেট হৈছে হয় নাই মানে স্কেল আপ কৰিবলৈ কিমান ভাল ডেট এট্ৰেক্টস মানে এনেকুৱা টাইপ ইনভেষ্টৰ্ছ বিলাক বা এনেকুৱা টাইপ মানে যিবিলাক ধৰক মানে জেনেৰেল এপাৰেলছ হওক লেডাৰ হওক বা যিবিলাক আমাৰ মানে FMCG গুড ন ফাষ্ট মুভিং কনজিউমাৰ গুডছ এইবিলাকৰ মাৰ্কেটটো বহুত ডাঙৰ বাট when we consider defense as a market then এতিয়া আমি যিমানেই ডিফেন্স প্ৰডিউচ নকৰিলে কিয় who is the buyer? Buyer is limited, na? Government of India kinibo. So what is the incentive for a company which is based in USA to, you can say, invest in India? Because anyway, it is not, its market is not going to expand. Whatever it is buying, the government will anyway buy it. So there is the, you can say that is the inherent limitation of the defense market that discourages indigenization because say for example you have a technology, you have an advanced আমিতো আজি যদি প্লেন এখন কিনিব লাগে আমি ইণ্ডিয়াত বনাইছো কাৰণে কিনিম বুলি কথা নহয় ন আমিতো এইখন কি ৰাফাল কিনিম বিকজ অলৰেডি দেয়াৰ ইজ এ established market or মানে supply or established tested technology so the fact that market is a the defense market is limited, buyers are limited. So it disincentivizes innovation or sorry, indigenization. Investment nahe no hetu karone. Asi Reliance suppose plane bonwa আৰম্ভ কৰি সেটো লেভেলত জিটো লেভেলত ধৰক এইবিলাক আছে বাহিৰৰ কোম্পানী বিলাকৰ প্লেন আছে এইটো লেভেল পাবলৈ হলে আলটিমেটলি বেছি বখা ৰিলায়েন্স ভাবিছে কি মইতো গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াকে বেছি সো গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াই যদি আজি মোৰ প্লেনখন নিকিনি যদি তেতিয়া আমেৰিকাৰ প্লেনখনে কিনি লয় তেতিয়াহ'লেতো মোৰতো লছে হৈ যাব ন মই বেলেগ কাক বেছি সো মাৰ্কেট লিমিটেশন মনপছনি বুলি কয় নেকি ন এইটো মনস্পনি নে মনপছনি নে কিবা এটা কয় ন য'ত বায়াৰ এটাই থাকে মনপছনি স্যাৰ এইটো বাজেট এলোকেশ্যনৰ পিছৰ ৱৰ্ডটো কি লিখিলে লাষ্ট লাইনটোত it has to be improved or budget allocation should be increased বুলি ক'ব পাৰো আমি ঠিক আছে তাৰপিছত let us look at defense sector reforms last decade যদি major reforms হৈছে এটাটো CDS Chief of Defense Staff এবাৰ UPSC prelims ত কোৱেশ্চনো আহিছে CDS ৰ ওপৰত আৰু এটা হৈছে Agnipath I think we have done it in prelims itself তাৰ বেসিক্স খিনিটো এটোটো গম পাই যে its intention কি positives কি challenges কি I hope you know that না এনে আমি পঢ়িছো already but defense sector ক্ষেত্ৰত CDS is important CDS ৰ ওপৰত you might get questions অগ্নিপথটো কৰিছো না আমি I think we have done it I'm not কৰিছো নাই মনত পৰা নাই ন মোৰ মনত আছে কৰাৰ আনছে লাগিছে অগ্নিপথ কৰিছো we have done it চাই ল'বচোন আজি চাই ল'ব যদি নাই কৰা কৰি ল'ম so why CDS
So আমি CDS ওপৰত question আহিলে এইটো লিখিম যে এনেকে যে CDS is a reform in defense sector to create harmony between to create harmony among the three wings with Army, Navy, and Air Force, and between the civil and military departments. মানে within defense there is civil establishment and there is defense establishment. তেওঁলোকৰ মাজতো coordination কৰিব কাৰণ he is also the department of military affairs or তেওঁ secretary হয় ন so এই তিনটাৰ মাজত coordination আৰু civil and military departments ৰ মাজত coordination, that is the chief purpose of establishing CDS. CDS মনত ৰাখিব এনেকুৱা নহয় যে গোটেই তিনটা আমাৰ যে আৰ্মি নেভি এয়াৰ ফোৰ্সৰ ওপৰত বহা এজন মানে হেৰি নহয় মানে কমান্ডিং অফিচাৰ নহয় মানে যে আৰ্মিয়ে সুধিব লাগিব তাত সেইটো নহয় ডিফেন্স ৰিলেটেড বা আৰ্মি ৰিলেটেড বস্তুত আৰ্মি জেনাৰেল ইজ দ্য হেড but CDS will act as a মানে you can say one among equals. He is also a 4-star general like Army, Navy, and Air Force chiefs, and his purpose is coordinating with among the defense forces, coordinating in terms of policies, procurement, operational operational command to CDS operational command will be with the existing chiefs of forces. So he is a prothom kotha he is a 4-star military officer. He's a 4-star general. Then second important factor is that he is the baki kijono 4-star de he is the principal military advisor to the defense minister on all tri-services related যিবিলাক tri-services মানে Army, Navy, Air Force এইবিলাকৰ যিখিনি coordination needs procurement needs এইবিলাকৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁ হেৰি কৰিব again মনত ৰাখিব এনেকুৱা নহয় যে মানে তেওঁ যুদ্ধৰ কাৰণে তেওঁ ক'ব তাৰ পিছতে Army, Navy, Air Force ক'ব তেতিয়া হ'ব এনেকুৱা নহয় operational নহয় third important factor is that he is the permanent chairman of chief of staff committee permanent chairman তাৰপিছত he is the head of the department of military affairs. So department of military affairs is like a secretariat of militaries. So agote IAS এজন আছিল head হিচাপে এতিয়া তেওঁ হ'ব so এটো ক্ষেত্ৰতো মানে he is an elevated person because beleg secretariat keto তেওঁৰ rank to upor hoy army general but here he is functioning a civilian function তাৰপিছত he is a member of defense acquisition council again for procurement acquisition council and defense planning committee another role is that he is the military advisor
to the nuclear command authority. Nuclear command authority মানে nuclear weapon use কৰা নকৰাৰ যেটো authority আছে headed by the prime minister. It's a political decision in India. India nuclear bomb মাৰিম নে নামাৰিম সেইটো military decision নহয়, এটা political decision. So হেতুত তেওঁ military advice to দিবলৈ তেওঁ হেতু কাৰণে ইয়াত এনেকুৱা নহয় আগতেও military role was quite limited. Weapon কি কোনটো use কৰিম because it is always a political decision, but still here he acts as a military advisor. So আপোনালোকে যদি CDS ৰ ওপৰত what is CDS, what are the powers and functions of CDS বুলি আহে তেতিয়াহ'লে এইখিনি কথা ক'ব যে মানে মেইন কামটো হৈছে he is the principal military advisor to the defense minister on all tri-services related matters. তাৰপিছত তেওঁ যেটো chiefs of staff committee, chiefs of staff committee আগতে কি হয় round by round মানে এজন আৰ্মি হল এবাৰ ডিফেন্স ইয়াৰ হল নেভিৰ হল এবাৰ এয়াৰ ফোৰ্সৰ হল এনেকে সার্কুলেটরি ওয়েট হৈ থাকে এতিয়া পার্মানেন্ট হি ইজ এ পার্মানেন্ট চেয়ারম্যান then he will lead the military affairs department and then defense acquisition ক্ষেত্ৰত আৰু nuclear command authority ক্ষেত্ৰত he is there এতিয়া আমাৰ CDS কোন হয় অনিল চৌহান অনিল চৌহান আৰু মাজতে এই হেৰি আহিছিল নহয় নতুন আৰ্মি চিফ আৰ্মি চিফ মনোজ পাণ্ডে স্যার মনোজ পাণ্ডে এতিয়াও আছে নেকি আছে মানে মই তেনেকে পাইছিলো মই লাস্ট চাইছিলো তোমাৰ আগত এইটোৱে আহিছে তো অনিল চৌহান কেতিয়া হৈছিলে টাইম হলতো স্যার কন্টিনিউ হৈ আছে তো হৈ আছে না আৰ্মি নেভি নে কোনোবা এটা জেনাৰেল চেঞ্জ হৈছে নেভি হৈছে নেকি মাজতে এই দিনেশ ত্ৰিপাঠী ক্লাসমেটস হয় আর্মি চিফ আৰু so this is basics about মানে powers and functional ক্ষেত্ৰত আমাৰ এনেকুৱা নহয় যে আমি ডিফেন্স প্ৰডাকশন নাই কৰা বা প্ৰাইভেট সেক্টৰে নাই কৰা এনেকুৱা নহয় আপোনালোকেতো এইবিলাক মহিন্দ্ৰা চাহিন্দ্ৰাৰ কথাটো শুনিছে চাগে বেসিক্যালি আমি ভেহিকলস ট্ৰাকস এইবিলাকত আমি মানে উই আর গুড and we are exporting them also especially to West Asia Africa Southeast Asian countries এইবিলাকলে আমি we have been exporting military trucks vehicles এইবিলাক আৰু ফিলিপিন্স ভিয়েটনামলৈতো আমি মিসাইলো পঠাইছো ব্ৰহ্মোস মানে এক্সপোর্ট কৰিছো এতিয়া নেক্সট কথা আহিলে what are the advantages of having a CDS so প্ৰথম reason is that modern warfare requires strategic planning and strategic planning can only happen when you have a coordinated and integrated structure of higher management strategic planning আমি যদি আর্মি চিফ বেলেগকে ডিফেন্সিভ বেলেগ মানে there is no coordination মানে যেটো মেইন যেটো আমি প্ৰথম বেসিক কথা কৈছিল ন হারমনি বিটুইন দ্য ট্রাই সার্ভিসেস এটো লাগে নহলে স্ট্র্যাটেজিক প্ল্যানিং এ কৰিব নোৱাৰিম আমি second reason is it will facilitate integration of the three services third thing very important the service chiefs now can
devote their entire time to operational roles. Operational roles যিখিনি আছে ন, যে এটেক হৈ গ'ল ক'ত কেনেকে কৰিব লাগে অপাৰেশনছত, আগতে কি আছিল অপাৰেশনতো থাকিব লাগিব, আধা মেনেজমেন্টতো, আধা মিলিটাৰী চিভিলিয়ান ডিপাৰ্টমেন্টৰ লগত কোঅৰ্ডিনেশন কৰা, ডিফেন্স মিনিষ্টাৰৰ লগত কোঅৰ্ডিনেশন কৰা, এইবিলাক কামতো ব্যস্ত থাকে ন। এই আপোনাৰ কি কয় এইবিলাক একুইজিশনৰ ক্ষেত্ৰত কি লাগিব নালাগিব, চ' কাইণ্ড অফ ইউ আৰ ডিভাইডেড। বাট এতিয়া মানে you have a single point person, that is a CDS, who will coordinate for such activities. Non operational activities বিলাকত এওঁলোকে চাব, এতিয়া সাৰ্ভিস চিফ সকলে পুৰা অপাৰেশনাল ৰোলটো ফুলফিল কৰিব পাৰিব, যে ওকে আমি কেনেকে পাকিস্তানৰ লগত যুদ্ধখন জিকো, কেনেকে চাইনাৰ লগত যুদ্ধখন জিকো, সেইটোত ফোকাস কৰিব পাৰিব। It is very important. Then that will obviously lead to harmony between civil and military administration. আগতে কি হয়, যিখিনি ডিফেন্সৰ চিভিলিয়ান এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন থাকে ন, বিভিন্ন চিভিলিয়ান এণ্ড মিলিটাৰী এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন, চৰি, বিভিন্ন এক্টিভিটিজ হয় ন, অকলতো যুদ্ধই লাগি নাথাকে। এতিয়া ধৰক এইবিলাক থাকে, তেওঁলোকৰ আপোনালোকৰ UPSC দিলে এটা চাৰ্ভিচ আছে আপোনাৰ ডিফেন্স এষ্টেট চাৰ্ভিচ বুলি, এষ্টেট। চ' তেওঁলোকে ধৰক এই কেণ্টনমেণ্ট এইবিলাক চলোৱা, চ' সেইবিলাকতো চিভিলিয়ান এক্টিভিটিজ ন, চ' সেইবিলাক লৈ পেলাই জেনেৰেলি এটা কাইণ্ড অফ ইগ' প্ৰব্লেম থাকে মিলিটাৰী অফিচাৰ্ছ বিলাকৰ, সিহঁতি নিজকেতো এটা মানে বহুত চবৰ নহয়, বাট দেয়াৰ ইজ এ টেণ্ডেঞ্চি টু look down upon the civilian. So there is a general, you can say, এটা হেৰি এটা থাকে আৰু চিভিলিয়ান এমপ্লয়িজ, ডিফেন্স যিখিনি মিলিটাৰী পাৰ্চনেল এণ্ড দ্য নন মিলিটাৰী পাৰ্চনেল, there is kind of a you can say a wall between them, not a very strict wall, but it is there. But etia hopefully with CDS coming into being and looking at non-operational or such matters, so there can be creation of harmony between the আগতে তো কি হয় ডিফেন্স মিনিষ্ট্ৰীত যেতিয়া আপুনি চাই the way মানে যিখিনি আমাৰ বাবুজ বিলাক মানে IAS বা civilian officers থাকে, and when the service officers or like military personnel come, and their interaction is not very smooth. There is the generative eta thake, so etia hopefully a harmony eta create hobo, kind of ebilak loi issues nohoy. Tarpisot it is hoped that there will be greater efficiency in national security. National security level greater efficiency, but there are certain challenges to it also. What are the challenges? Challenges kita hai Harsh V Pantar eta article disile. Prothom to hoise je service parochialism, PAROCHIALISM. Service parochialism মানে কি? Se actually army মানে CDS to agoto army আছে, leto army আছে, and Navy and Air Force are not too enthusiastic about it. So there is a, you can say, tendency, or there is kind of an it is believed that CDS will be dominated by the army only, and army will take precedence over Navy and Air Force for their needs. So you can say there is lack of or the fact that there is a parochialism in services that in a way will discourage or will create roadblock for proper functioning of this new mechanism. So it would Air Force and Navy are not too enthusiastic because step motherly treatment koribo pare jodi khoday eteto itihaস জনোটো Anil Chauhan also IMA no military IMA aise ki koi army background, so eto issue ase. Then
Second is that যিটো তেওঁক এতিয়া আমি ডিপাৰ্টমেণ্ট অফ মিলিটাৰী এফেয়াৰ্ছত অনা মানে যিটো চিভিলিয়ান ছেক্টৰৰ ক্ষেত্ৰতো কাইণ্ড অফ মানে ডিফেন্স পাৰ্চনেল উইল অনলি হেড চ' যিটো আমি কাইণ্ড অফ এফালে পজিটিভ বুলি কৈছো যে দেয়াৰ কেন বি পচিবিলিটি অফ হাৰমনি but there can also be a possibility of greater divide because now the civilian employees will feel like আমাৰ ইয়াতো হেড হিচাপে আৰ্মিৰে আহিলে so they will try to dominate the entire defense ministry so civil military relation can get impacted যদিও চাবলৈ গ'লে এইটো reason is the fact that DMA secretary হ'ল but এইটো ইমান এনেকুৱা কথা নহয় এইবিলাক বস্তু যদি the leadership is good and those মানে ভাল মানে behavior is encouraged or he shows exemplary behavior then these things can be put down but still challenges are third reason then third is the challenge of indigenization আমাৰ অলৰেডি ইণ্ডিজিনাইজেশ্যনৰ চেলেঞ্জ আছে আৰু তাৰোপৰি আমি যেতিয়া মানে প্ৰব্লেমটো আমি মানে টেকনলজি লেভেল বা মিলিটাৰী হাৰ্ডৱেৰ প্ৰডাকশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত গুৰুত্ব দিব লাগে rather than changing the how the upper echelons of power is structured so indigenization is a challenge আৰু again there can be the possibility of not or giving precedence to the needs of the army or আৰু তাৰপিছত আমি এতিয়া now we talk of cyber war and US by USA Russia they talk about space command because space is also considered as an arena of future warfare so হেনুকা ক্ষেত্ৰত আমি তো অকল মানে এইটো ডমেইনত থাকিলে নহব যে আমাৰ এক্সিস্টিং এগিটাত কোঅৰ্ডিনেশন কেনেকৈ আনিব পাৰো hold on so cyber war space war these are the new domains these are the new domains of warfare so এনেকুৱা ক্ষেত্ৰত যেতিয়া the changing nature of warfare or কথা আহে so আমি এতিয়া মানে this is not covered under CDS or these should be the priority areas but these are not getting addressed but still আমি এইটো step by step যাব লাগিব আমাৰ যেতিয়া coordination establish কৰিব পৰা নাই ঠিক ধৰণে theater command নাই so এনেকুৱা ক্ষেত্ৰত this is obviously a step in the right direction আৰু আমি মানে if you look at the world we see that মানে CDS or নিচিনা এটা single point person maximum মানে ডেভেলপ কান্ট্ৰি বিলাকতো আছে মানে যেটো কাইন্ড অফ এটা অপটিমাইজ কৰিব লাগে ডিফেন্স ফোর্সেস খিনি যাতে অপাৰেশনেলৰ ক্ষেত্ৰতো হওক বা প্ৰকিউৰমেন্টৰ ক্ষেত্ৰতো হওক যাতে মানে এনেকুৱা হ'ব নালাগে যে বোলে আজি মানে আৰ্মিয়ে নাজানে যে এয়াৰ ফোৰ্সৰ পৰা কেনেকুৱা টাইপৰ হেল্প ল'ব পাৰিম বা এটা এনেকুৱা এটা জেগাত যুদ্ধ লাগিব গৈ আছে য'ত নেকি মানে হেলিকপ্টাৰছ লাগে বা প্লেনছ লাগে বাট আৰ্মিৰ অপাৰেশনটো সেই হিচাপত মানে কোঅৰ্ডিনেশন হ'বলৈ হ'লে একদম বেসিক লেভেলৰ পৰাটো থাকিব লাগিব না যে ৰিসোর্সেস কি আছে আমাৰ ওচৰত আমি এনেকে এটো ইয়াত ইউজ কৰিব পাৰিম নে নোৱাৰিম সো এইবিলাক আমি পলিসি লেভেলতে ঠিক কৰিব লাগিব যে ওকে আমি চাইনাৰ লগত এনেকুৱা টেৰেইনত যুদ্ধ লাগিব তো এয়াৰ ফোৰ্সক এনেকুৱা লাগিব নেভিটো নাহে তাত ডাইৰেক্টলি মানে টেৰিটৰিয়েল ৱাৰ যদি হয় আৰ্মি কেনেকুৱা লাগিব এয়াৰ ফোৰ্সক এনেকুৱা লাগিব সো আমাৰ সেই হিচাপত প্ৰকিউৰমেন্টটো এইটো টাইপৰ হ'ব লাগিব সো এই কোঅৰ্ডিনেশন বিলাক এস্টাবলিশ কৰাটো নেসেসাৰি হয় ন আৰু আমি the kind of threats that we face it should have been done quite long back আচ্ছা
ইন্টিগ্ৰেটেড থিয়েটাৰ কমাণ্ডৰ কথা আজিকালি আমি আলোচনা কৰোঁ। ইন্টিগ্ৰেটেড থিয়েটাৰ কমাণ্ড মানে it is the joint services command, joint services jate all the three forces can coordinate their activities and they can work. So jitu the concept called theaterization mane basically it is about the integrated theater command to synergize the capabilities and combat potential of the three services. তিনটা services যাতে কৰিব পাৰে। এতিয়া existing আমাৰ যিটো situation, what is happening in present situation, আমি ক'ব পাৰো আমাৰ এতিয়া we have 7 army commands, 7 IAF commands, 3 naval commands, মানে একদম কোৰ কমাণ্ড আৰু একদম পুৰা হেৰি হেৰি মানে জইণ্ট মানে হেৰি কৰিব পাৰে। আমাৰ যেনেকে ফ'ৰ্ট কোৰ আছে তেজপুৰত, ৰাইনো, গজৰাজ, তাৰপিছত দুটা জইণ্ট কামাণ্ড আছে। জইণ্ট কামাণ্ড মানে আৰ্মি, নেভি, এয়াৰফ'ৰ্চ গোটেইকেইটা কম্বাইন। এটাটো আছে আন্দামান এণ্ড নিকোবাৰত, আৰু ছেকেণ্ডটো আমাৰ যিটো SFC ষ্ট্ৰেটেজিক ফৰ্চেছ কামাণ্ড, এইটো নিউক্লিয়াৰ ৱেপনৰ কাৰণে। দুটা জইণ্ট কামাণ্ড আছে, 7টা আৰ্মি কামাণ্ড আছে, 7টা এয়াৰফ'ৰ্চৰ কামাণ্ড আছে, 3টা নেভিৰ কামাণ্ড আছে। চ' আমাৰ এতিয়া চব ডিছজইণ্টেড টাইপ। আমি এতিয়া এক্টিভিটি কৰিবলৈ হ'লে গোটেইকেইটা কামাণ্ড একেলগে কাম কৰিব লাগিব। এই 7টা কামাণ্ড হয়তো পাকিস্তানৰ যুদ্ধ লাগিলে, ইয়াত লাগিলে নৰ্দাৰ্ণ কামাণ্ড আৰু এইফালে এয়াৰফ'ৰ্চ কামাণ্ডৰ লগত তেনেকৈ কোৰ্ডিনেট কৰিব লাগিব। তেতিয়া যেতিয়া আমাৰ থিয়েটাৰাইজ হৈ যাব, যেতিয়া আমাৰ হয়তো 2টা বা 3টা কামাণ্ডেই থাকিব, নৰ্দাৰ্ণ কামাণ্ড এটা, সাউদাৰ্ণ কামাণ্ড এটা, ইষ্টাৰ্ণ কামাণ্ড এটা, এনেকুৱা টাইপ হ'ব যাতে মানে যুদ্ধ লাগিলে গোটেইখিনি একেলগে কোৰ্ডিনেটেড ৱেত উই কেন ক্ৰিয়েট দ্য যিটো অপ্টিমাইজেশ্যনৰ কথা কৈছো, যিটো চিনাৰ্জিৰ কথা কৈছো, দেট কেন বি ক্ৰিয়েটেড। চ' ট্ৰেইনিঙৰ ক্ষেত্ৰতো মানে জইণ্ট এক্সাৰচাইজেছৰ ক্ষেত্ৰতো দিছ থিংছ কেন বি ফাষ্ট মবিলাইজ। আজিকালিতো মবিলাইজেশ্যন ইজ দ্য কি না যুদ্ধৰ ক্ষেত্ৰত। আমি এতিয়া 2001ত যেতিয়া পাৰ্লিয়ামেণ্ট এটেক হৈছিলে, তাৰপিছত ইনফেক্ট সেইটোৰ ওপৰতে ৰিচাৰ্চ হৈ পেলাই পিছত এই থিয়েটাৰাইজেশ্যনৰ ফালে মানে আমি বেছি চিন্তা কৰা এইটো কাৰণে কৰিলো, কিন্তু পাকিস্তানত আমি যুদ্ধ লাগিম বুলি ভাবিছিলো, কিন্তু ফ'ৰ্চ মবিলাইজ কৰোঁতে বহুত টাইম লাগি গৈছে। যিমান টাইমত আমি মানে গোটেই ফ'ৰ্চ মবিলাইজ কৰি পাকিস্তান বৰ্ডাৰলৈ গৈছিলো, মানে ইট ৱাজ লাইক উই টুক লট অফ টাইম to mobilize the forces. So it a strong reason was cited was that we lacked theater commands. So operational readiness thakar karone we need to be having that theater command. Assets bilak mismatch hoi thake no, ইয়াত কিমান ট্যাঙ্ক লাগিব, ইয়াত কিমান প্লেন লাগিব, এইবিলাক লৈ পেলাই মানে কোঅৰ্ডিনেশ্যন নাথাকে, সবে নিজৰ কাম কৰি থাকে। আৰু বাকি ধৰক এতিয়া আমি যদিও আৰ্মি কেতিয়া যায়, আৰ্মি এয়াৰফ'ৰ্চ যুদ্ধ কৰিবলৈ যায়, বাট আদাৰৱাইজ বৰ্ডাৰটো বেলেগে কৰে ন। আমি পঢ়িছিলো বৰ্ডাৰ মেনেজমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত যে এইফালে আছাম ৰাইফলছ আছে ম্যানমাৰৰ ফালে, এইফালে ITBP আছে, পাকিস্তানৰ ফালে BSF আছে। চ' ইউ নিড এ কোঅৰ্ডিনেশ্যন উইথ দিছ বৰ্ডাৰ ফ'ৰ্চ অলছ'। চ' ইনফেক্ট যেতিয়া কাইণ্ড অফ থিয়েটাৰাইজেশ্যন হৈ যাব, তেতিয়া কাইণ্ড অফ যিটো আইডিয়া যে ওৱান বৰ্ডাৰ ওৱান ফ'ৰ্চ, এই টাইপৰ আইডিয়াটো আহিব। নৰ্দাৰ্ণ বৰ্ডাৰত এটা ফ'ৰ্চ, মেইনলি coordination, mainly synergistic or optimizing your ability, that is important. In fact, there was this Subramaniam committee, আমাৰ কাৰ্গিল যুদ্ধৰ পিছতে এইটো কমিটি ফৰ্ম হৈছিল টু ৰিভিউ ডিফেন্স সেক্টৰ, এণ্ড তেওঁলোকে দুটা বস্তু সাজেষ্ট কৰিছিল। এটা কৈছিল CDS লাগে, 2 নম্বৰ কৈছিল ইন্টিগ্ৰেটেড থিয়েটাৰ কমাণ্ড লাগে। চ' it was felt that time only that we need these changes in our defense sector.
So এটা coordinated national security strategy লাগে যাতে we can function in a very efficient manner, and there is, you can say, a lot of unnecessary time and money is spent just to ensure that you become operationally ready. But সেইটো theater command হৈ গ'লে, এটা চাইনাটো আছে, they have a theater command, গোটেইখিনি একেলগে coordinate হৈ থাকে নৰ্ডাৰ্ণ ইণ্ডিয়ান ফালে সিহঁতৰ border. So this is very necessary. Defense sector ক্ষেত্ৰত CDS, theater command আৰু অগ্নিপথ, these three things are important, and along with defense indigenization. So এই চাৰিটা বস্তু, I think it will be enough for you. অগ্নিপথ highly unlikely question এবাৰ আহিব পাৰে, but still আপোনালোকে check কৰিব. If we have not done, we will just go through it little bit. জুডিচিয়েল পেণ্ডেঞ্চিৰ ওপৰত, জুডিচিয়াৰীৰ ওপৰত, জুডিচিয়েল ৰিফৰ্মছৰ ওপৰত, এনেতো আমি এইবিলাকতো BNS, BNSS এইবিলাকৰ কথাটো আলোচনা কৰিছোৱে. জুডিচিয়াৰী এজ এ ইনষ্টিটিউশ্যন ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট. দুটা ডক্ট্ৰিনৰ কথা আমি পঢ়িছো অলৰেডি, বেচিক ষ্ট্ৰাকচাৰ এণ্ড এইটো constitutional morality, both doctrines. Those are basically used by judiciary. But there is this saying that justice denied, justice delayed is justice denied. So it is applicable mainly because of the time taken by judiciary to come up with its cases. Tendency লৈ পেলাই মাজে মাজে নিউজত থাকে, but let me be মানে in fact আমাৰ আগৰ চিফ জাষ্টিছে কৈছিলে process is the punishment in our criminal justice system. এইটো কোট দিয়ে আপোনালোকে ষ্টাৰ্ট কৰিব পাৰে. Process, এইটো ইন্ট্ৰডাকশ্যনো হ'ব পাৰে. Process is the punishment in our criminal justice system. Former CJI NV Ramanna. Bogde আগত এজন আছে Ramanna. Judicial pendency বুলি ক'লে আমি কি বুজি পাওঁ? It is the undecided it means the undecided or undetermined cases by a court of law. Court of law. So it is the, you can say,
inability of the court to deliver justice in time, that is judicial pendency. Etia, from this we feel that it is courts should deliver justice in time, but courts are a part of criminal justice system. And mind you, here former CGI would have just said that process is the punishment in our courts system, বা মানে just justice হেৰি মানে মানে গোটেই বস্তুটো কোৰ্টকে ব্লেম দি পেলাই মানে কথাটো ক'ব পাৰিলে হয়। কিন্তু here he is talking about the whole criminal justice system. Criminal justice system মানে কি, মানে তাতে কোনবিটা ইনষ্টিটিউশন থাকে। there is basically three institutions. এটা হৈছে আমাৰ কোৰ্টছ, এটা হৈছে আমাৰ পুলিচ, আৰু এটা হৈছে আমাৰ প্ৰিজনছ। So প্ৰিজেন্সৰ ৰোলটোতো পিছত আহে, পিছত মানে how you rehabilitate or how you keep the criminals, or মানে তাতে এইটো কথাও হয়, এইবিলাক আমাৰ আণ্ডাৰ ট্ৰায়েলৰ কথাটো আহে প্ৰিজেন্সৰ ক্ষেত্ৰত। বাট আমি দেখা পাওঁ ক্ৰিমিনেল জাষ্টিছত ইট ইজ ডমিনেটেড বাই কোৰ্টছ এণ্ড পুলিচ, আৰু পুলিচ এগেইন এইডেড বাই ভেৰিয়াছ investigation agencies, or various technology experts like forensics and all. So আজি আমাৰ ক্ৰিমিনেল জাষ্টিস সিস্টেমটো যদি প্ৰপাৰলি ফাংচন কৰিব লাগে, তাৰ মানে কি যে গোটেই জাষ্টিস ডেলিভাৰী সিস্টেমটোৰ লগতে মানে ক্ৰাইম এনালাইসিস সিস্টেম, or যেটো ইনভেষ্টিগেশন সিস্টেম আছে, that also needs to be quite active. But we see that there is, you can say, inefficiency in the way investigations are conducted, and inefficiency in which courts conduct themselves. Both way there are issues. So it has to be something which is not merely addressed to sort the issues associated with the courts, but it has also got to do with how the police administration or how the investigative machinery is functioning. So in this regard, আমার সংবিধানে তো কৈছে, we have article 39A. 39A talks about what? 39A talks about equal justice and free legal aid. So equal justice and free legal aid is a constitutional right. That is fundamental right নহয়, but it is a constitutional right. এতিয়াতো এটো আমি through the creation of national legal service authority, this has been institutionalized, article 339A, আৰু আমি এটো এনচিওৰ কৰো যে জাস্টিস পাই। বাট এটোৰ এটা টাইম ফ্যাক্টৰো আছে। জাস্টিস cannot be just said to be given when it is delayed, so that is a problem. Then if we look at the SDGs also, SDG to eta ase, SDG 16, it talks about peace, talks about justice and institutions. So SDG কিবা এটা বস্তু থকাৰ সিগনিফিকেন্স টু কি? SDG কিবা এটা থকাৰ সিগনিফিকেন্স এটো যে এইবিলাক ডেভেলপমেন্ট গোলস ন। ডেভেলপমেন্ট মানে কি? ডেভেলপমেন্ট মানে যেটো আমি কৈছিলো যে মানে not only growth but qualitative change in life of a person, qualitative change in life of a nation. So তাতে আমি সোশিয়াল ক্যাপিটালৰ কথা কওঁ, হিউম্যান ক্যাপিটালৰ কথা কওঁ। সো এইবিলাক বস্তু বহুত এসেনশিয়াল হয় যে জাস্টিস হ্যাজ টু বি ডেলিভার্ড। জাস্টিস তো আমি ইট ইজ কনসিডার্ড এজ দ্য আর্কিটেক্টনিক আইডিয়া। গোটেই সমাজৰ যেটো আৰ্কিটেকচাৰৰ বেস, দ্যাট ইজ জাস্টিস। যিকোনো সমাজত যদি জাস্টিস নাথাকে, দেন দ্যাট সোসাইটি ক্যানট এক্সিস্ট। এতিয়া আমি কালি ইনসিডেন্টৰ কথা কৈছো, স্কুলত এনেকে ল'ৰা এটা টিচাৰক এটেক কৰি দিয়ে, তাতে what is the principle that is violated? At a fundamental level, it is justice. It appears like the society does not appreciate justice. So এনেকুৱা বস্তুবিলাক যেতিয়া থাকিব, it shows কি why মানে এইবিলাক বস্তু আমাক কি দেখায় যে justice is so important, আৰু এইটো বস্তু কি দেখায় যে justice is getting compromised. So it is kind of acting in opposite to each other. এফালে constitutional values আছে, এফালে আমাৰ development goals আছে, যে which says that justice should be given the paramount importance. But the real situation, if we see, we have around
4 crore cases pending in subordinate courts. That shows that justice is not delivered. We have approximately 58 lakh cases pending in high courts and 70,000 cases pending in Supreme Court. High Court বহুত বেছি আছে, Supreme Court এখনে আছে, so এটো কাৰণে কম হৈছে, but still look at the number. এই statistics to বহুত important হয় to এটো আমাৰ yeah, this is very relevant to show why judicial pendency is a big issue. Why do we have judicial pendency? So ইয়াতো আমি যেটো হেৰিয়ৰ ক্ষেত্ৰত চাইছিলো, এই RTR ক্ষেত্ৰত আমি চাইছিলো যে there is a demand side issue and there is supply side issue. So ইয়াতো আমি হেতু মডেলে ফলো কৰিম যে looking at the issues here, there are certain demand side issue. যে look, প্ৰথম কথাটো হৈছে there is expansive jurisdiction. মানে কোৰ্টৰ jurisdiction বহুত, issues বিলাক বহুত বেছি। আজি maximum আমাৰ যে ইমান হোপা কেছ আছে তাৰে majority কেছ আপুনি দেখিব government is the litigant. So when the jurisdiction scope widens, so it creates more litigants in the system, and that way to only the advocates benefit, lawyers benefit out of it. Whereas it increases burden on the judicial system, it increases burden on the police system. So jibilak bostu hoyto ami মানে alternative way to settle koribo paro, hebilako etia ahi goise. In fact, your solution hisabe we have the system of ADRs, alternative dispute resolution. Jibilako ami ki ko arbitration, conciliation, mitigation eto kotha lok adalat sokal kotha. Because expansive jurisdiction is creating, you can say, lot of litigations which the existing infrastructure cannot address. My micro level kotha rakho, eta case jetia eta manhue die no, tar logote aru duta tinta saita case automatic ahi jay. Example, এটা মানুহে আপুনি সাপোজ কাবাটা এগেইনষ্ট কিবা এটা হিনিয়াস ক্ৰাইমৰ চাৰ্জ এটা দিলে, মই দেখা পাব সেই মানুহটো আপোনাৰ এগেইনষ্ট এটা কেছ দি দিব। তাৰপিছত দেখিব লগতে কিবা এটা বোলে ডমেষ্টিক আপোনাৰ কেছটো উইক কৰিবলৈ ডমেষ্টিক ভাইলেন্সৰ কেছ এটাও কিবাকে আহি গ'ল বোলে, প্ৰপাৰ্টি কেছ এটাও আহি গ'ল বোলে। চ' অৰিজিনেলি কেছ এটা আছিল কিন্তু আহি গ'ল লগত 4টা-5টা কেছ। চ' সলিউশনৰ ক্ষেত্ৰতো এইটো ভাল। এতিয়া মোক মেছেজে কয় ইয়াতে এইটো সিহঁতৰ ডমেইন আৰু জুডিচিয়েল হেৰিটো যে এটা কেছ সলভ কৰিলে লগে 5টামান কেছো সলভ হৈ যায়, কিন্তু এটা কেছ থাকা মানে 5টামান কেছ অট'মেটিক আহি যায়। তো এইবিলাক মানে প্ৰেক্টিকেল গ্ৰাউণ্ড লেভেলত মানে এইটোৱে নাম্বাৰটো বহায়। এতিয়া যদিও আমাৰ 4 কোটি দেখা নিচিনা লাগে কেছ, লট অফ দেম আৰ ফ্ৰিভুলাছ কেছেছ। উকিলবোৰে ছাৰ আইডিয়া দিয়ে কাউণ্টাৰ কেছ এখন দি দিয়ক বুলি। কাউণ্টাৰ কেছ মই ক'লো ন, they are the one who are benefiting. They are earning, মানে কিছুমান মানে কোৱালিটিয়ে নাই, বাট মানে আপোনালোকে যিমান দৰমহা পাব তাৰ 10 গুণ সিহঁতি আৰ্ণ কৰে মানে সৰু সৰু ডিষ্ট্ৰিক্ট বিলাকত। আৰে আপোনাৰ নেক্সট যিটো মানে এইটো এটা ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টলি মই দিছো, এইটো কাৰণে এক্সেছিভ গভৰ্ণমেণ্ট লিটিগেশ্যন। This is something which I have seen working 10 years in the government. মানে আমি পেনশনৰ বেনিফিট মানে এজ এন এন্টাইটেলমেন্ট অফিচ বিভিন্ন এন্টাইটেলমেন্ট মানুহক দিওঁ, পেনশন CPF আমাৰ অফিচৰ পৰা পায়, আৰু গ্ৰিভেন্সেছো থাকিব সেনেকুৱা আপত্তি থাকিব, বাট উই হেভ দ্য মেকানিজম ইন প্লেচ। বাট ষ্টিল আজি ধৰক এটা কথা কৈছো, মই পেনশনৰ কথাটো ক'লো, who are the parties involved কথাটো ক'লো। AG of Assam is a party which is a central government institution. Then state government is involved through that particular department.
এতিয়া মেটাৰটো যদি আজি ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ মেটাৰ হয়, যে ষ্টেট চাৰ্ভিচ মানুহ এটাই ষ্টেটত চাৰ্ভিচ কৰি আছে, তাৰ কিবা কিবি চাৰ্ভিচ ইছ্যুজৰ কাৰণে তাৰ পেঞ্চন হোল্ড আছে। এতিয়া এই মানুহটোৱে যেতিয়া কোৰ্টত যাব, and he will go to the court, then state government will be a party to the case, AG also will be a party to the case unnecessarily. So কি হয়, AG will have to appoint one standing council that every hearing on you have to give money. একো নাথাকেই ক'বলৈ, because AGৰ ওচৰলে পেঞ্চন ডিসবাৰ্সিং অথৰিটিৰ ওচৰলে সেইখিনি পইণ্টত একো নাহেই মেটাৰ। বাট এইটোতো এটা গভৰ্ণমেণ্টৰ কাৰণে দুটা কেছ হৈ গ'ল ন, এটা চেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ কাৰণে কেছ হৈ গ'ল, এটা ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ কাৰণে কেছ হৈ গ'ল। চ' এনেকুৱা টাইপ, এইটোতো এটা ৰেণ্ডম কথা এটা ক'লো মই, চ' তেনেকে একো ইনভলভে নহয়, তাতো ইউ আৰ এ পাৰ্টি এণ্ড ইউ হেভ টু গো দেয়াৰ এণ্ড ইউ হেভ টু পে ইউৰ ডিউজ টু দ্য লয়াৰ। চ' এনেকুৱা বহুত এডভকেট আছে যোনে ষ্টেণ্ডিং কাউন্সিল হৈ পেলাই এনেই পইচা ইনকাম কৰি আছে, এনেই বিল দি মানে একো মানে জুডিচিয়েল মাইণ্ড একো এপ্লাই কৰিব লগাই নাথাকে। ক'ৰবাত থাকিব পাৰে ডাইৰেক্টলি ইনভলভ, হয়তো 10টাৰ হয়তো 7-8টা পৰা এনেই মানে উইদাউট ডুইং এনি মানে জুডিচিয়েল ৱৰ্ক ইউ আৰ গেটিং দ্য মানি। এইটো কিয় হৈছে, হোৱাট ইজ ইট লিডিং টু, মানে জাষ্ট মানে যদি গোটেই প্ৰচেছটো যদি অকমান ৰিফৰ্ম কৰি যোন পাৰ্টি হয় তাক ইনভলভ কৰিলে অট'মেটিকেলি গভৰ্ণমেণ্ট লিটিগেশ্যন। চ' ইউ নিড প্ৰচেছ ৰিফৰ্ম, ইউ নিড টু লুক ইনটু দ্য চিষ্টেম। বাট কি হয়, যেনেকে চলি আছে চলি থাক আৰু some people are benefiting and nobody is willing to reform these things. So জুডিচিয়েল পেন্ডেন্সিৰ ক্ষেত্ৰত এটা মেজৰ ইস্যু হৈছে, নট অনলি আমি এইটো বুলি ভাবিব লাগে যে সাধাৰণ মানুহে আইন পোৱা নাই, জাষ্টিচ পোৱা নাই, সেইটো এটা এছপেক্ট হয়, কিন্তু এটা এছপেক্ট এইটোও হয় যে এক্সেচিভ গভৰ্ণমেণ্ট লিটিগেশ্যন। এক্সেচিভ গভৰ্ণমেণ্ট লিটিগেশ্যন কমোৱাৰ কাৰণে বহুত কমিটিও গঠন কৰিছে, কিন্তু প্ৰেক্টিকেলি আমি একো চেঞ্জেছ দেখা নাপাওঁ। বাট দিছ ইজ এ বিগ তাৰপিছত থাৰ্ড ৰিজন, থাৰ্ড ডিমাণ্ড সাইড ইস্যু যদি আমি চাওঁ, যে মানে দেৰ ইজ ৰেপিড socio-economic change in society. Socio-economic changes আহিছে, মানুহৰ kind of মানে your heady capacities have improved, your wealth has improved, so tendency to again go to the courts have also increased in a way. So এইটো ডিমাণ্ড সাইড যে মানুহে মানে আজিকালি যিটো বস্তু ধৰক মানে সৰু সৰু ফ্ৰিভিলাছ কাৰণ, just because you have money you are going and throwing a case. Then it is said that there is a lack of legislative impact assessment. মানে আজি কিবা এটা আইন এটা আহিলে, এই আইনটোৰ মানে actually what is the impact of it? Is it মানে providing proper changes or intended changes has been applicable or not? এই বস্তুটো নাথাকাৰ কাৰণে কি হয় যে আমি kind of মানে we don't look into the laws that we are creating, and it again breeds new litigations based on it. আজি মই এটা ল আনিছো, সাপোজ CAA বা ফাৰ্ম লজ, মই তাৰ লেজিসলেটিভ ইম্পেক্টটো এসেছ নকৰাকে মই আনি দিলো আৰু তাৰপিছত সেইটোৰ ওপৰত বহুত বোলে 100টা কেছ আহিব। সেইটো আমি দেখা পাওঁ ন, বিভিন্ন ল আনা যায়, but you don't assess the impact that that law will have on society, on general economy, or on the society at large basically, and that leads to litigation after the law is made. So এইবিলাক যদি লেজিসলেটিভ ইম্পেক্ট এসেসমেন্টস প্ৰথমতে এসেস কৰে, তেতিয়া হয়তো আমি বহুত মানে the need for going to the courts will be minimized. বুঝি পাইছে না কথাটো? Yes. Sir, GST ক্ষেত্ৰত যেনেকে GST ডিসপিউটটো কোৰ্টৰ বাহিৰত ৰাখিবলৈ হেৰি কৰিছে, সেইটো এটা ভাল ষ্টেপ লৈছে।
এইবিলাকতো ডিমান্ড সাইড ইস্যু হৈ গ'ল। সাপ্লাই সাইড ইস্যু আছে মানে আমাৰ আমি এবিলিটি টু ডেলিভাৰ জাষ্টিছৰ ক্ষেত্ৰত প্ৰথম কথাটো হ'ব যে যিবিলাক আমাৰ ক্ৰিমিনেল জাষ্টিছ চিষ্টেম ইস্যুজ তাতে আমাৰ আহিব যে কোৰ্ট ৰিলেটেড যিখিনি ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ, নাম্বাৰ অফ জাজেছ, কমপ্লেক্স লজ, এইবিলাক কথা আহিব। তাৰপিছত পুলিচৰ ক্ষেত্ৰতো এগেইন lack of human resource, মানে personnel নাথাকে, and investigation issues related to investigation, so resources, lack of resources, so এইবিলাকতো আমাৰ systemic issues ন। in fact আপুনি যদি কাইলে APS হয়, DSP হয়, আপোনালোকে এটা কথা পাবই যে there is a definite attempt to reduce the number of FIRs getting registered, because সবটোতো আজিকালি ৰিপৰ্টিং হয়, সবটোতো আজিকালি আপডেট হয়। সো আজি কোনোবা আপোনাৰ এলেকাৰ থানাত যদি বেছি FIR হৈছে তাৰমানে কি আপোনাৰ এৰিয়াত ক্ৰাইম বেছি আছে, আপুনি কন্ট্ৰোল কৰা নাই। So just to show that things are better, you tend to not lodge FIRs. So that in a way kind of acts as a roadblock. So এনেকুৱা টাইপ ইস্যুজ কিছুমান আছে, আপোনাৰ এবিলিটি, আপোনাৰ এইটো পুলিচৰ ইন্টেনশনৰ কথাই নহয়, মানে you are working under resource crunch, না পইচা আছে, না ৰিসোৰ্সেস আছে, না মানুহ আছে, still crimes বাঢ়ি গৈ আছে, and still you are like কিছুমানটো কৰিবই লাগিব যেটো হয়, but tendency is such that show that things are good. So এইবিলাক ইস্যুজ আছে ক্ৰিমিনেল জাস্টিস সিস্টেমত। দেন সেকেন্ড কথা কলেজিয়াম সিস্টেমটো এটা ইস্যু হয়। কলেজিয়াম সিস্টেম লৈ পেলাই কিছুমান কনসিডাৰেশনস আহি আছে যে মানে the appointment of judges লৈ পেলাই ট্ৰান্সপাৰেন্সি নাই। So that is also considered one reason why the process is not functioning properly. Then weak infrastructure, poor this part of the general problems only. Weak infrastructure. What is the consequence or impact of all these challenges that we see in supply and demand side? মানে যিখিনি আমি দেখা পালো on the demand side, there is excessive government litigation, and the supply side weakness of the criminal justice system. So এইবিলাকৰ কাৰণে ultimately কি হয়, human rights violation in terms of under trials, state of under trials ইমান বেছি আছে ন আমাৰ 70% of our incarcerated people are under trials. So that is a violation of human rights. And we have lot of pending constitutional cases because our iman pending as so dorkari bostu bilak. Actually there is a suggestion that
Supreme Court should only look up to constitutional matters or separately appellate, criminal appellate বা civil appellate court হিচাপে বেলেগকে create কৰিব লাগে যাতে normal cases বিলাকৰ appeals বিলাক handle কৰিব পাৰে. But important constitutional matters are getting pending, হয় না? এতিয়া আমাৰ বহুত important ACA citizenship লৈ পেলাই এইবিলাক pending আছে ন, সাবৰিমালা এইবিলাক listed but pending. So এইবিলাক important যিবিলাক constitutional matters য'ত interpretation of constitution, that is the most fundamental duty, because Supreme Court is a guardian of the constitution. So those things get impacted, na? The constitutional matters get impacted. আৰু ইয়াৰ economic implications আছে. Economic implications in terms of, say, investment কম আহে ন আমাৰ ইয়াতে, because the companies or any person who is investing in India, he will naturally have a concern ki my money gets stuck. So they will not be willing to invest in a country where the judicial process takes so long that their money may get stuck. So that has economic implication in terms of lack of ease of doing business. Ease of doing business কম হবে। Overall, the judicial credibility will decline. Judiciary as a credible institution that gets impacted. In fact, in this case, Hussein Ara Khatun case, Supreme Court explicitly held that right to speedy trial is implicit under Article 21. 21 or under right to speedy trial is a fundamental right. Hussein Ara Khatun case Supreme Court কৈছে speedy trial is a, আৰু এটো ক্ষেত্ৰত there are certain you can say suggestions from time to time. In fact, National Commission for reviewing the Constitution, আমি এটো বিষয়ে আলোচনা কৰিছো আগতে, ভেংকাটাচেলিয়া কমিশন হৈছিল, তেওঁলোকে কৈছিলে যে there should be uniform retirement age. আজিকালি কি হয়, সাবঅৰ্ডিনেট কোৰ্টৰ কাৰণে 60 বছৰ, হাই কোৰ্টৰ কাৰণে 62 বছৰ আৰু সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ কাৰণে 65 বছৰ। So it in a way create a distorted structure and kind of that is cited as a reason. That is also one of the reasons which has been cited. Aru judicial infrastructure khetrot there is a National Judicial Infrastructure Authority. So amar majote ei Chief Justice Chandrasuriও কৈছিলে etu kotha, it's a lack of physical and digital infrastructure. Digital infrastructure proper nathaka, physical infrastructure proper বা limited থাকা। এটাৰ example set কৰিছিল যে 26% of trial courts do not have toilet facilities for women. So এইবিলাক মানে জাজৰ কাৰণেই নাথাকে বহুত জায়গাত অসমত, and whatever I have seen, it is okay, quite manageable, but বহুত জায়গাত এটো আছে যে that is a disincentive for women to work না। যেনেকে স্কুল এখনত যদি proper toilet facilities নাথাকে তেতিয়াহলে আমি দেখা পাওঁ যে the girls enrollment comes down. Similarly, workplaceত যদি proper women friendly infrastructure নাথাকে, then the natural tendency will be to not go to work. So 26% of trial courts do not have toilet facilities for women. আৰু মতা মানুহৰ কাৰণে নাথাকে বহুত জায়গা। It's not like men have all the luxuries. It's not like basic medical facilities nathake, kiba eta hoi gole first aid এইবিলাকৰ নাথাকে। So in a way you are creating যেটো
have you heard about the term ergonomics? Ergonomics মানে কি? Ergonomics শব্দটো শুনিছেনে? কি হয় তাৰ মানে? The work environment, how that impacts your efficiency. That is the study of or domain of ergonomics. So ergonomics of the workplace, especially here we are talking about judiciary. So that is quite low. এতিয়া কিছুমান reforms, what are the reforms that are suggested to improve the condition of or আমি judicial pendency কথা কৈ আছো, এইবিলাকটো part of it আৰু infrastructure and all এইবিলাক supply side issues বুলি ক'ব পাৰো। But reformsৰ ক্ষেত্ৰত যদি চাওঁ, প্ৰথম reformটো কথা মাজে মাজে আহি থাকে, অল ইণ্ডিয়া জুডিচিয়েল চাৰ্ভিচেছ ক্ৰিয়েট কৰাৰ কাৰণে। অল ইণ্ডিয়া জুডিচিয়েল চাৰ্ভিচেছ কেনেকে ক্ৰিয়েট কৰিব পাৰি? What is the process of creating all India judicial services? Do you know? Rajya Sabha special power আছে no under 249? Yes, sir. 249 or under যদি Rajya Sabha all India services create কৰিব কাৰণে Rajya Sabha is the mandate, has a mandate. তাৰপিছত there is a suggestion that you should create a national court of appeal, যাতে Supreme Courtৰ যিখিনি non-constitutional cases থাকে সেইবিলাক address কৰিব পাৰে, আৰু Supreme Courtে solely constitutional cases বিলাকত focus কৰিব পাৰে। Then there is a suggestion to create regional benches of Supreme Court. এইটো বহুতে Supreme Court approach কৰিব নোৱাৰে because it is in T-Hazari, Delhi আছে। So regional benches থাকিলে তেতিয়া হয়তো Delhi courtৰ সেইটো কমি যাব। Then there is যিটো NJSC, although it has been struck down, but there is need for an NJSC like institution because there is a question mark on the transparency of appointment process of judges. So that again reduces the credibility. So NJSC nisina kothato lagil, then use of what do we call technology in courts or digital courts. That is one of the reforms that is suggested. So বহুতে এইটো কয় যে appointing more judges, uniform retirement age or increasing the retirement age, increasing কৰিলেও তেওঁলোকৰ productivity বাঢ়িব বা skill level এটা levelত পোৱাৰ পিছত using that skill level to settle more cases, improve more judicial productivity, separating judicial and administrative functions. If you are in a court, in a subordinate court or for that matter high court also, there are many administrative work that is required to be done by judges. So এইবিলাক যাতে নকৰে। Alternative dispute resolution to encourage কৰা, সেইটো এটা suggestion দিব পাৰি। More budgetary allocation এইবিলাকো can be used as suggestions. Just a second.
Freebies, political funding, এইবিলাক একেলগে কৰিম। পাৰিলে পৰৱৰ্তী কৰিম আৰু। National Green Tribunal. Actually, tribunal as a topic is relevant. 323A, 323B. We have studied it. So when you talk about NGT, NGT is in news. Why? Again, pendency. In fact, June 2022 data আছে, it says that 2200 plus cases. আমি NGT টো কৰিছো নেকি বাৰু? নাই কৰা স্যাৰ। টাইম বাউন্ড মানে মোৰ এনেকুৱা কিয় মনত পৰে আছে, কৈছিলো মই আপোনালোকক যে NGT এটা টাইম বাউন্ড মেকানিজম হয়। ষ্টিল তাতে কেছ পেণ্ডিং আছে, এইটো কিবা এটা বেলেগ এটা কনটেক্সটত কৈছিলো চাগে। It has 2200 plus cases pending. আৰু Supreme Court clearly কৈছে যে NGT has suo motu powers. It is mainly it was created to reduce the environment related cases of high courts. So it has exclusive, you can say it has exclusive jurisdiction. Exclusive jurisdiction মানে কি? বেলেগ কোৰ্টৰ নাই, ইয়াৰে আছে। কোনবিলাক ক্ষেত্ৰত? এনভাইৰনমেন্ট প্ৰটেকশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত আৰু পলিউশ্যন কন্ট্ৰলৰ ক্ষেত্ৰত। That is pollution related and environment related. আজি মই গছ কাটিব লৈছো, ক'ত যাম? প্ৰটেষ্ট কৰিবলৈ NGT-ত যাম। পানী পলিউট হৈছে, ক'ত যাম? NGT-ত যাম। So আমাৰ যেটো কনস্টিটিউশনত আৰ্টিকল 21ত আছে মানে right to a dignified life, তাতে তো right to healthy environment is also included in that. So in a way it is a realization of the article 21. The creation of NGT is to ensure that everybody has an access to a healthy and clean environment. Yes, sir. So it is the single point destination for any grievances related to environment, and its structure is basically it is a how to call it, statutory body. স্যার স্ক্রিন তো নোহোৱা হৈ গ'ল।
এইটো প্ৰথম কথা হৈছে it is established under the NCT Act 2010 চনৰ NCT Actৰ আণ্ডাৰত এইটো এষ্টাব্লিছ হৈছিলে 2 নম্বৰ কথা it has 5 zonal benches 3 নম্বৰ কথা এইটো its chairperson is a retired judge 4 নম্বৰ কথা it has also many মানে non-judicial it has expert members in its panel because it is a kind of a expertise based discipline no? So judges may not have expertise in this regard so this is the basic structure of the institution called NCT উদ্দেশ্যটো কি to ensure that people have access to a clean and healthy environment and in this regard it has exclusive jurisdiction under environment protection and pollution control it is structured in a under the NCT Act 2010 wherein it has 5 zonal benches there is a chairperson who is a retired judge and it has also the inclusion of expert members belong to courts or amar high court supreme court ami eta kotha hunu amicus curiae boli eta term keteba pam amicus curiae is something it is friend of the court mane court e kisuman khetrot kabak amicus curiae appoint koribo pare just to get a better view of some issues which the court may not be capable of analyzing so it would expert lobo pare but yet to inbuilt as expert member because it is a specialized domain na environment here kisuman features ami special features like ki hoy prothom kotha zero normal amar criminal procedure code basically to ki hoy BNSS hetur strict procedure follow nohoy yet ami basically we are guided by the principles of natural justice mane natural justice or principles digita authorities or a judge should not be biased you should hear the case aru amar jikhini strict criminal procedure code or jikhini norms ebilak yat nohoy because yate ami directly we cannot ascertain who is owner who is at fault eto mane clear jeneke demarcation hoy no eta right eta bhongo hole kono eta manho marile ami jano je yar eta right ase eto bhongo hoise environment er khetrot eto directly fix koribole alop digdar hoy because ami jano je environment ok ami use koribo lagibo etia environment is a party to it hoy na but environment cannot represent itself so ami jitu with mane yet basically somebody is fighting for that heri na victim ইয়াৰ এটো কেছত whereas criminal law এটাত তো আমি নিজে victim হয় আমি যাব পাৰো so তাতে strict procedure কথাটো থাকিব ইয়াত strict procedure কথাটো নাথাকে second is there is a provision of appeal to supreme court directly you can appeal to supreme court মই কৈছো high court equivalent এ কাম কৰে high court ত আগতে যিবিলাক কেস কৈছিল হেবিলাকে এতিয়া ইয়াত আহে NCT ত আহে appeal lies to supreme court in 90 days 90 days of ভিতৰত আমি দিব লাগিব আৰু 3 number feature is that there is a 6-month time period for disposal of cases so what are its pluses positives prothom to speedy disposal hol speedy disposal of environment cases in fact ever UPSC eta question hisile je question to asile ki ho person nai it was about tribunalization of justice mane basically ami just to make the process quicker we are making
creating tribunals and trying to give justice. But question to etu hoy je ami due process follow kora nai niki, ami just mane time to bochaboloi মানে আমি প্ৰচেছটো মানে হেৰি কৰি দিছো নেকি বাৰু, কম্প্ৰমাইজ কৰি দিছো নেকি বাৰু। আৰু ইনফেক্ট এইটোত সুপ্ৰিম কোৰ্টেও মাজতে এটা কথাত এনজিটিক কৈছিলে যে এনজিটি is passing mechanical orders. Mechanical orders মানে just মানে repetitively যিবিলাক যেনেকুৱা হৈ থাকে ন, যে the process should not get compromised. Only for the sake of speeding up the process, you should not compromise the integrity of the process. So this speedy disposal is an aim, but that is not an end in itself. Second positive is the enforcement of the polluter pay principle. এনেকুৱা কিছুমান প্ৰিন্সিপল আছে, এটা প্ৰমিনেন্ট এনভাইৰনমেন্টেল প্ৰিন্সিপল হয় যে whoever is the polluter he should pay. Polluter pay principle to realize korat it has played an important role. Then there is the involvement of experts from environment domain. Environmental experts সকলে ইয়াত participate কৰে, so there is that expertise view etu thake. Aru you can say এটা no fault liability বুলি এটা concept আছে, just hold on. Enforcement of or invocation of no fault liability principle. তার মানে আজি সাপোজ আপুনি ভাড়া দিছে, আপোনাৰ ভাড়া দিয়াই কিবা এটা এন্টি সোশিয়েল এক্টিভিটি কৰিলে, তো আপুনি ডাইৰেক্টলি ৰেসপন্সিবল নহব পাৰে এটোৰ কাৰণে, বাট ষ্টিল it is considered that you have a liability. It is you should be aware, or you know there is a kind of, although you have no direct fault, so হেতুত এটা লাইবিলিটি হৈ যায়। আপোনালোকে দেখা পায় কেতিয়াবা গুৱাহাটীত গণ্ডগোল কৰে আৰু ভাড়াতীয়াৰ মালিকক উঠাই লৈ যায় পুলিচে। সো হেতুত সেই সিমিলাৰ কথা এনভাইৰনমেন্টৰ ক্ষেত্ৰতো লাগু হয়, যে য'ত নেকি আমি ক'ব পাৰো যে মানে irrespective of whether fault is on your part, মানে you can be held accountable. এক্সিডেন্ট ইঞ্চুৰেঞ্চৰ ক্ষেত্ৰতো এইটো আমি কেতিয়াবা দেখা পাওঁ যে মানে কাৰ ফল্ট সেইটো নাচায় ন, যে নো ফল্ট লাইবিলিটি হৈ যায় ইঞ্চুৰেঞ্চ কোম্পানীৰ কাৰণে, they have to pay. তো এইটো এনভাইৰনমেন্টৰ ক্ষেত্ৰতো that principle will be applicable. আচ্ছা, এতিয়া ইস্যুজ বিলাক কি হয়, what are the concerns বিলাক এইবিলাকে typical lack of resources, lack of staff, backlogs and hasty disposals. দৌৰাদৌৰিকে জাষ্ট মেকানিক্যাল ৱেত আমি ডিসপোজ কৰি দিছো, মানে
প্ৰি-ড্ৰাফটেড কিছুমান সেম মানে কপি পেষ্ট কৰি আমি অফিচৰ কাম যেনেকে কৰো তেনেকে টাইপ এনজিটিও অৰ্ডাৰ পাছ কৰিছিল, সেইটো কথা সুপ্ৰিম কোৰ্টে হেৰি কৰিছিলে, মানে ধৰিছিলে যে ইউ শুড নট পাছ মেকানিকেল এণ্ড প্ৰি-ড্ৰাফটেড অৰ্ডাৰ্ছ। So questions about soundness of their judgment that comes into the picture. Then it is alleged that they create a green hurdle for development. So আজি যিকোনো আপুনি ইনভেষ্টমেন্টৰ ক্ষেত্ৰত you have to keep that in mind. So ঠিক আছে, genuine needs to, or মানে your process should be environment friendly, but it should not act as a hurdle. Just মানে এনেকুৱা হ'ব নালাগে যে এডাল মানে নেচেচাৰী হাৰ্ডেল যিটো পাছ কৰিবই লাগিব, এনেকুৱা স্মুথ হ'ব লাগে। কোনোবাই যদি প্ৰপাৰ ৱেত কাম কৰিব বিচাৰিছে উইদাউট হাৰ্মিং দ্য এনভাইৰনমেন্ট, তাতো there should not be any kind of, it should not act as a roadblock. But we see that এইবিলাক মানে where government is involved, যিকোনো ক্ষেত্ৰতে গভৰ্ণমেণ্টৰ যেতিয়া অবজাৰভেশ্যন থাকিব, it acts more like a burden on the actor. So আমি এইবিলাক ক্ষেত্ৰত মানে looking at the unique nature of the institution, we should need to give it more funds, more resources, and give it wider jurisdiction, so that the main aim for which it is created, that is to ensure that the citizens or people at large have a right to a healthy environment, that is protected. It should not act as a green hurdle, rather it should facilitate sustainable development, ensuring that sufficient precautions or precautionary measures are taken. So it is occupying a unique position in our justice delivery system, considering the unique needs that India is facing at this moment. Like, we need development, we need investments. So naturally there will be use of resources endowed by nature. So there will be issues created. So LCT is something that will always be in news. হবনে? এই মেইন ইস্যুখিনি গম পালে, মেইন কথাখিনি গম পালে, কনচাৰ্নছ খিনি দুই এটা গম পালে, প্ৰিন্সিপাল পলিউটাৰ পে আৰু নো ফল্ট লাইবিলিটি কথা গম পালে, বাকী হৈ যাব, বাকী মেনেজ কৰি ল'ব পাৰিব কুৱেশ্যনটো হিচাপে। পাৰিবনে? Can you? Yes or no? Yes, sir. এটা টপিক মই আজি বাছি থৈছিলো। এবাৰ নেশ্যনেল লেংগুৱেজৰ ওপৰত কুৱেশ্যন আহিছিলে প্ৰিলিমছত, মেইনছতো আহিব পাৰে। নেশ্যনেল লেংগুৱেজত আহিছিল ন প্ৰিলিমছত পলিটি? নেশ্যনেল লেংগুৱেজ নহয়, মানে লেংগুৱেজেছৰ ওপৰত আহিছিলে, আৰ্টিকেল 343, 351 এইবিলাকৰ ওপৰত আহিছিল ন। লেংগুৱেজ ৰিলেটেড কনষ্টিটিউশ্যনে আমাক কি কয়? We have 343(1), which says that Hindi is official language of the union. Official language, the national language. No. Then 343 clause 3 says that English will continue to be used. Will continue to be used in official work. Official work. তাৰপিছত 351 কি কয়?
ডেভেলপমেন্ট অফ হিন্দী, এইটো এটা ডাইৰেক্টিভ আছে, হোম মিনিষ্ট্ৰীয়ে ডাইৰেক্টলি এপ্লাই কৰে এইটো, যে হিন্দী should be developed as a lingua franca of the country. তাৰপিছত আমাৰ 8th scheduleত আমাৰ 22টা লেংগুৱেজ আছে। তাৰপিছত কনষ্টিটিউচনৰ বাহিৰতো we have the official language act 1963. So তাতে কি আছে, basically it has the languages which may be used for official purpose. Official purpose মানে government to government communication, government to court communication, সেইবিলাকত। কোৰ্টৰ ক্ষেত্ৰতো আমাৰ হাই কোৰ্টছ বিলাকতো ইংলিছ ইজ দ্য লেংগুৱেজ। তাৰ উপৰিও we have Article 29 and 30. This is for the rights of people belonging to linguistic minorities, granting rights to linguistic minorities. So our legally speaking, ekhini amar language related heri ase bostu khini ekhini. So etu khetrot you should always keep in mind that language is a very sensitive part of your identity, but language is a means and not an end. এই কথাটো সদায় মনত ৰাখিব। Language is a means. So whenever we see the demand for a national language, it is basically a political demand to a maximum extent. So আমাৰ হিন্দীটোকটো এটা লিংগুয়া ফ্ৰাংকা হিচাপে যাতে it is used as a লিংগুয়া ফ্ৰাংকা মানে কি, যাতে সব মানুহে মানে এটা working language হিচাপে ইউজ কৰিব পাৰে। So হেতুটো আমাৰ Hindi activity by that is allowed, but we do not have any national language because India is such a diverse country. We have so many languages and dialects that it is difficult to establish one language that will be acceptable to all, or comfortable. Acceptable ki mane manhe use koribo paribo lagibo no, bostutu academic hoi thakile nohobo, practical user karone jetu lage. Aru the fact that we have many parts of India where they are quite isolated. I mean 70% it is rural as rural hoi thaka mane ki amar local culture so logote linked. Ami language to common language kunla jaga lage, urban area lage বা য'ত মানে ইন্টাৰেকশনস বহুত হয় তাত লাগে। এটা আমাৰ যেনেকে নাগামিজ ক'ত ডেভেলপ হৈছিল, ডিমাপুৰ এৰিয়াটো ডেভেলপ হৈছিল, যাতে মানে য'ত ধৰক পাহাৰৰ পৰা নাগাবিলাক আহিছিল, এফালে অসমীয়া মানুহ গৈছিল, এণ্ড কাইণ্ড অফ এটা লিংগুয়া ফ্ৰাংকা বা এটা ইন্টাৰেক্টিভ মিডিয়ান লেংগুৱেজ হিচাপে নাগামিজ ডেভেলপ হৈছিল, which appears more like an Assamese language, or it's a distorted form of Assamese or Naga very included, বা মানে কাইণ্ড অফ ইটস এ মিক্স, হয় না, তেওঁলোকৰ নিজৰ নিজৰ লেংগুৱেজেছ আছে, আমাৰ এইটো। চ' এইটো য'ত ইণ্টাৰেকশ্যন হ'ব, য'ত মানুহ আহিব, য'ত কাইণ্ড অফ মানে কোঅপাৰেশ্যন বা ইণ্টাৰেক্টিভ মিডিয়াম এটা পাব লাগিব, তেতিয়াই হ'ব। But India lives in its villages and India is quite isolated in many parts, so local things dominate. So it's a natural kotha that as we urbanize, as we grow, there will be development of lingua franca in India, and Hindi is unofficially, it is like a lingua franca na. I mean practically speaking ami jote sao aji jodio enuka lage je southot gole Hindi nasole, but still Hindi is there. এনুকা নহয় যে আপুনি হিন্দী দি কাম নচলিব, ইট ওয়ার্কস টু ম্যাক্স, মানে ইংলিশতকেও তো হিন্দীটোৱে মানে বুজি পায় সাউথত গলে। পৰা 32 লৈকে এইটো UN decade, UN international decade, of indigenous languages বুলি গণ্য কৰা হৈছে। In fact, in this regard, there is a UNO report which says that 43% of the estimated
6,000 languages are spoken in the world at this moment, roughly. 6,000 or 43% are endangered. The number of native speakers are quite low in number. India percentage speakers of ক্ষেত্ৰত চাওঁ সবতছে বেছি হিন্দী, তাৰপিছত বেংগলী, তাৰপিছত মাৰাঠী, তাৰপিছত তেলেগু। Constituent Assembly to it would serious debate with it. Nehru was not in favor of having a national language because he felt that the push and pulls of regional politics will kind of distort the political stability of India. Whereas Lal Bahadur Shastri was quite vocal on the need of having Hindi as a language of the masses, or you can say the national language. But finally, I mean, so linguistic basis of state bhag hole, but national language South or state they were quite vocal in this regard, and especially coming from Tamil Nadu, there were a lot of protests. So Amar to Prothom education policy 1966 68 I think 3 language formulas যেটো প্ৰথম ডিভাইস কৰা হৈছে যে সৰু ল'ৰা ছোৱালী এটাই প্ৰথমতে নিজৰ নেটিভ ল্যাঙ্গুৱেজটো শিকিব, এটা সেকেন্ড ল্যাঙ্গুৱেজ এটা শিকিব নিজৰ জেগাৰ যেটো জেগাৰ ডমিনেন্ট ল্যাঙ্গুৱেজ যে অসমত এতিয়া কোনবা বোলে এটা নিজৰ বোলে কোনবা মিসিং ভাষাটো শিকিলে, তাৰপিছত হি অসমীয়া ভাষাটো এজ এ হেৰি সেকেন্ড ল্যাঙ্গুৱেজ হিচাপে শিকিলে, আৰু থাৰ্ড অফ এনি অফ হিজ চইচ মানে হয়তো এটো হিন্দী হ'ব পাৰে বা সাউথৰ ল্যাঙ্গুৱেজ হ'ব পাৰে এনেকুৱা টাইপকে যেটো the idea of not enforcing one single language but giving the choice of having 3 languages. So North India ধৰক সাউথৰ ল্যাঙ্গুৱেজ এটা বা বেলেগ বেলেগ ভাষা এটা আৰু apart from his native mother tongue. So that was encouraged. The idea is that even in education policy, we have always promoted the idea of having multiple languages. There is no single language project that is going on in India. So language or definite significance to us, it is a symbol of our socio-cultural identity, and knowledge passes through language from generation to generation. It gives political identity also. Language level to eta amar to gute andolon bhasha andolone hoisil no 60 sonot bengali bhasha against ba bengali Assamese language to forefront to aniboloi. So language has been quite a sensitive, especially for Assam. It has been a sensitive issue, and mainly emanating from the fact how the Britishers started giving preferential treatment to Bengali, especially like say 1870s, 80s, এনেকুৱা পিছৰ পৰা আমি দেখা পাওঁ না। So এইবিলাক তো হিষ্ট্ৰীত আপোনালোকে পঢ়িছে যে how the language controversy of Assam has developed. So it shows that it gives a political identity. It has যিখিনি বেসিক আমাৰ educational, social, cultural activity আছে তাৰ লগতে political messaging to বহুত হয় language through. If you are asked, do you support the idea of having a national language, then obviously you will say ki the existing reality that we see in India, the fact that we are a land, taking Northeast for an example, there are so many languages. So for such a diverse country with such a diverse anthropological and such people of such diverse ancestry, it is very difficult for one language to be accommodated as a
national language. So the existing mechanism is quite okay. But as we develop, as we urbanize, as we tend to leave our isolations and come to the forefront, and there will naturally be development of any lingua franca. It can be a Hindi, it can be English, or it can be any other language. So সেইটোতো নেচাৰেলি আহিব, বাট আমি এনেই এতিয়া ডাইৰেক্টলি এটা নেশ্যনেল লেংগুৱেজ দিয়াৰ কোনো এতিয়া যিটো চিষ্টেম আছে দেট ইজ অকে, বাট there are definite advantages of a national language. প্ৰথম কথাটো হৈছে কি যে যিবিলাক আমাৰ ধৰক ৰিজনেল বা ডিভিচিভ পলিটিক্স হয় লেংগুৱেজ লৈ পেলাই, সেইবিলাক বস্তু নোহোৱা হ'ব বা মিনিমাইজ কৰিব পাৰি যে মানে you are kind of getting a national identity to it. So national unity ক্ষেত্ৰত এইটো এটা কাম কৰিব। তাৰপিছত the fact that we tend to get influenced by the West, westernization, language or culture or so hetu kind of check hobo. Aru governance or if you look at governance, there will be kind of uniformity in communication. So there will not be, you can say, two languages and two opinions or two interpretations of any single messaging of a government. So hetu khetrot ami bibhinno ebilak হেৰিতে দেখা পাওঁ, ৱেলফেয়াৰ মেজাৰ্ছৰ ক্ষেত্ৰত দেখা পাওঁ, অসমীয়া ট্ৰান্সলেশ্যনত কিটো অৱস্থা হৈ যায় মেইন সেইটো। চ' এইবিলাক প্ৰব্লেম নাথাকিব, বাট প্ৰেক্টিকেলি এইটো ইম্পচিবল কনচিডাৰিং হাউ ইণ্ডিয়ান ইলেক্ট্ৰেল পলিটিক্স ইজ। ইমান পলিটিকেল চেঞ্চিটিভ মেটাৰ এটা, মানে ইট কেন ক্ৰিয়েট ইনচিকিউৰিটি, স্পেচিয়েলি ফৰ various lesser or languages spoken by lesser people. And even within Hindi, if you consider Hindi as a language that can be promoted as a national language, within Hindi also there are many dialects, Magadhi, Awadhi, Hindavi, Delhi phale jetu chole, aru English is something we cannot avoid. English is the language of the world. English is the language of the internet. ইণ্টাৰনেটত আজিকালি যদিও আমি ধৰক অসমীয়াটো আছে, এতিয়া AS.wikipedia মাৰিলে অসমীয়াটো আমি গোটেই পাই যাওঁ, ষ্টিল ইংলিছ ইজ দ্য most মানে useful language for interacting in the internet. So আমাৰ চাকৰি বাকৰি ক্ষেত্ৰত বা বিভিন্ন হেৰিয়ৰ ক্ষেত্ৰত, পাব্লিক লাইফৰ ক্ষেত্ৰত ইংলিছ works, English is necessary. এইবিলাক আৰু ফেডাৰেলিজম লৈ পেলাই ইছ্যু উলিয়াব পাৰে, যিটো চাউথৰ যিটো হেৰি ইম্পজিশ্যন বুলি প্ৰজেক্ট কৰিব পাৰে। চ' সেইটো হয়, বাট হিন্দীৰ ক্ষেত্ৰত কনষ্টিটিউচনেল ডাইৰেক্টিভ আছে, আৰু হয় হিন্দী হেজ কোৱাইট এ ৰিচ ইন দ্য ৱৰ্ল্ড এণ্ড মানে উইদিন ইণ্ডিয়া। আৰু AIC অহাৰ পিছত এতিয়া লোকেল লেংগুৱেজ বা নেচাৰেল লেংগুৱেজৰ যেতিয়া প্ৰচেচিঙৰ টুলছ আহিব, চ' এইটো ট্ৰান্সলেশ্যন উইল নট বি এ বেৰিয়াৰ। আৰু আমি যদি চাওঁ বহুত ৱেষ্টাৰ্ণ কাণ্ট্ৰিজ হয়, চাইনাটো ৱেষ্টাৰ্ণ কাণ্ট্ৰি বাদেও, চাইনা বা ইউৰোপ চিউৰোপতো তেওঁলোকতো ইংলিছত মানে হেৰিটোতো বহুত মানে লোকেল লেংগুৱেজৰ থ্ৰু দিয়ে বহুত হয় এক্টিভিটিজ। চ' আমি এতিয়া যিটো কাইণ্ড অফ এ হাইব্ৰিড মডেল that we are doing that is something that will be useful for the near future at least. অৰুণাচলতে চাওক না, অৰুণাচলত কিমান লেংগুৱেজ আছে। আগতে অৰুণাচলৰ মানুহে অসমীয়াটো কথা পাতে, আপোনালোকে যদি সোধে আপোনাক ককা আইতাহঁতৰ, অৰুণাচলৰ মানুহ লিংগুৱা ফ্ৰাংকা ৱাজ আছামিজ। They have so many languages, 100ৰ ওপৰত আছে সিহঁতৰ। আৰু আমাৰ we have some very dangerous precedents, like say আপুনি চাওক বাংলাদেশ মানে পাকিস্তানত কি হৈছে, Pakistan was divided mainly because of the Urdu-Bengali controversy. Urdu imposition in East Bengal or East Pakistan was one of the most important and sensitive issue that agitated the East Pakistanis to fight for a Bangladesh. So এইটো ল্যাঙ্গুৱেজৰ কাৰণে ডিভাইড হৈ গৈছিল Sri Lanka তো সেইটো তামিল
Sinhalese and Tamil. So that is the issue with national language. So kaile jodi porikha debuli ahe the question eta ase what is India's language policy, or do you think that India should have a national language? Tenekwat ami he constitutional provisions kini kotha kom aru jetu the diversity of India etu kothao kom aru tar pisot dhorok how the debate on this language issue has evolved, like say from the Constituent Assembly to how we have devised this 3 language formula in our curriculum, which shows that we are following a hybrid model wherein we don't want to impose one particular language because of the diversity of India. And language is something which is evolving from your background, your ancestry, your socio-cultural ecosystem that you come from. So it has a natural progression. Any language is a natural progression, but we know that as we urbanize, there will be uniformity in uses of language, and that way it will slowly evolve towards developing a national language, although a kind of a lingua franca that is applicable for all of India. Now, Hindi is something where we see the potential for development of that lingua franca is, and constitutional mandate was a Hindi sector. But we should always keep in mind that language is a means and not an end. It's supposed to give us more, it is supposed to empower a person in terms of understanding himself, understanding his world. So আমি সেইটো পাৰ্সপেক্টিভত চাব লাগে। আমি কিবা এটা লেংগুৱেজ যদি আমি নেচাৰেল লেংগুৱেজ কৰিছো, তাৰমানে এইটো নহয় যে সেইটোকে চবতে প্ৰাধান্য দিম, আমি বাকী বস্তুবিলাক শিকিব লাগিব, ইংলিছো শিকিব লাগিব। মেইন কথা বস্তুটোৰ পলিটিচাইজেশ্যনটো কম কৰিব লাগে এইবিলাক বস্তু লৈ পেলাই, আৰু টেকনলজি অহাৰ লগে লগেতো থিংছ উইল গেট বেটাৰ। মানে the limitations of our local languages will not be that much. Things will be able to be solved in local language. আজিকালি আপুনি খেল চেলে চালে ন, কিমানটা লেংগুৱেজত কমেণ্ট্ৰি আহে, হয় নাই? তামিল, তেলেগু, অসমীয়াতহে আহিবলৈ বাকী আছে, চবতে আহে। So you can conclude it by saying that multiculturalism and multilingualism are growing today. এতিয়া আমি সবেইটো এটাতকে বেছি ভাষা ক'ব পাৰো। So what we see in today's India is a hybrid model that is developing, and that is how things will be. So a national language at this stage is not required at this moment, how things are evolving. We will naturally have to work in multiple languages, but at the same time you should always know the advantages of having a national language. They will preventing parochialism, or preventing or encouraging national unity, securing or not getting lost to westernization, or governance of advantages থাকে, সেইবিলাক কথা ক'ব লাগে। Disadvantage to obviously it's a sensitive issue, politicized issue. Language is a political project for many. So promoting one language or considering one language as a national language will be, we can prove detrimental to the various hundreds of local languages that we have in India. To social impact, psychological impact to take it.
Okay, comfortable? Then let's end it. Wind up. কিবা আছে নেকি সুধিবলৈ? একো নাই ন? ঠিক আছে, থেংক ইউ, কিপ ষ্টাডিং।